Thaum lub sij hawm caij nyoog niam hlob Npuag Zeb thiab hlob Npuag Zeb lawv mus rau puag nram teb lawm xwb, ces lawv mus dob lawv thaj teb nplej. Ces ua ciav poj w twb mus txiav txiav tau ob peb fij kav tsawb los yog tho tho tau ob peb fij zaub npua coj los cia. Ces poj w txiv yawg uas yawg Tsav Koob tseem tau tsa ncauj hais rau poj w hais tias, Me ntxhais, yuav li koj xwb, yog hais tias thaum twg ho tag lawm los pog maj mam nkag mus txiav nyaj yuav tsum txiav tau. Rau qhov pog Tsav Koob thiab yawg Tsav Koob nkawd ces nkawd twb laus laus tas zog lawm. Lub sij hawm caij nyoog thaum pog Tsav Koob thiab yawg Tsav Koob nkawd tau tsa ncauj hais li no xwb, ces yawg Tsav Koob thiaj tau npaj zoj pes zeeg. Ua ciav tawm li plaws nyob rau hnub tom qab thaum sawv ntxov tsees, poj w twb los mus ua tau tshais siav tag, ces poj w thiab yawg Tsav Koob nkawd mam li taug kev puag pem zos Kaj Nrig tuaj mus rau puag nram teb nplej na. Poj w thiab yawg Tsav Koob nkawd tuaj tuaj txog rau puag nram kev, ces nkawd twb tuaj txog nkawd txoj kev ncaim uas yog yuav mus rau pem teb pob kws thiab yuav mus rau pem teb nplej lawm. Sij hawm caij nyoog thaum no xwb ces ua ciav tseem pom niam pog Tsav Kum, niam Tsav Kum twb los zaum rawv ntawm kev ncaim tos poj w. Thaum lub sij hawm caij nyoog poj w thiab yawg Tsav Koob nkawd mus txog ntua, ces niam Tsav Kum tseem ua txuj hais ob peb lo lus rau poj w hais tias, Me ntxhais poj w, es ua li ntawd koj yawg neb yuav tuaj lawm nram teb no yog tuaj dob neb thaj nplej los? Thaum no xwb ces ua ciav poj w tseem teb rau niam Tsav Kum hais tias, Aw, yog kawg os niam ntxawm. Es ua li ntawd koj ho tseem tos leej twg thiab koj ua dab tsi ntawm koj xwb os? Niam Tsav Kum tseem tau tsa ncauj teb rau poj w hais tias, Me ntxhais poj w, twb yog hais tias kuv nyob qhov no thiab seb puas muaj leej twg pauv zog xwb os. Yog tias muaj leej twg pauv zog no ces kuv xav mus pauv zog. Es me ntxhais, hnub no los lig lawm thiab zoo nkaus li tsis muaj leej twg tuaj rau puag nram teb no kiag li. Yog li ntawd kuv xav nrog koj mus pauv zog, ua li koj puas kam os? Thaum no xwb ces poj w tseem xav zoj hais tias, Ab, poj w tseem me me, poj w nyuam qhuav muaj hnub nyoog yog 10 lub xyoo xwb, nyuam qhuav yog ib tug me nyuam ntxhais ncim ncua li no, es ua cas niam Tsav Kum ho yuav hais li ntawd rau poj w, ho yuav kam mus pauv poj w zog no na? Thaum no ces poj w txawm tig los teb rau niam Tsav Kum hais tias, Niam ntxawm, tau kawg thiab los mas, tab sis mas yawg wb los wb nyuam qhuav tuaj pem zos tuaj no xwb thiab ib qho ntxiv los peb twb tsis muaj cov neeg loj, tsuas yog muaj kuv pog thiab kuv yawg nkawd, ces nkawd twb los laus lawm, nkawd ua teb tsis tshua thawm hnub, tsuas yog tshuav kuv lawm xwb. Yog li no ces nyob tsam ib me ntsis kuv ho mus pauj tsis tau koj es kav liam, koj mam ho tos seb ua li puas muaj lwm tus los yog hais tias lwm leej tuaj. Yog muaj no ces koj mam li mus pauv lawv zog. Thaum lub sij hawm caij nyoog poj w tau tsa ncauj hais li no rau niam Tsav Kum, ces niam Tsav Kum txawm teb rau poj w hais tias, Me ntxhais poj w, tsis ua li cas li os. Kuv thiab koj los nyaj yuav ua teb sib nrawg xwb, es tseem ib leeg tshaj ib leeg los nyaj yuav tshaj tsis ntau npaum li cas. Es koj kam los mas yuav, koj kam es cia niam ntxawm nrog koj mus ua teb li ib ob hnub, es ib ob hnub tom ntej no yog hais tias ua tag koj thaj no ces koj mam li ho los nrog niam ntxawm ua. Tsuas yog ua tau li cas los muab xav hais tias kev sib pab xwb los mas nawb. Niam Tsav Kum tau tsa ncauj hais li no, ces poj w twb tsis tshua lees lus, zoo nkaus li poj w twb tsis tshua xav teb thiab poj w twb tsis tshua xav kam lawm. Tab sis ua ciav yawg Tsav Koob nyob rau ntawd, yawg Tsav Koob tseem tsa ncauj hais rau poj w hais tias, Me ntxhais, tsis ua cas los mas. Yog hais tias niam ntxawm Tsav Kum ho kam thiab no los kawg coj niam ntxawm Tsav Kum mus nrog wb ua los yeej tau. Es ib ob hnub ua tag wb li no ces kuv mam li nrog koj los pauj niam ntxawm Tsav Kum los yeej tau los mas nawb. Rau qhov hais tias niam ntxawm Tsav Kum lawv ces lawv yog lawv ib cuab ib xeem, lawv yog lwm xeem neeg lawm, lawv kuj tsis yog poj w lawv pab pawg, tsis yog poj w lawv cuab kwv tij na, tsuas yog nyob ua ke nyob rau pem zos Kaj Nrig xwb. Thaum no ces ua ciav poj w tseem ncaws ncaws hau thiab tig rov qab mus teb rau niam Tsav Kum hais tias, Ua li ntawd mas niam ntxawm, yog hais tias yawg hais li ntawd lawm thiab no ces mus los mus. Niam Tsav Kum thiaj zoo siab hlo luag pes ntxhi, yeej ntim tau su tuaj tib si lawm sawv tsees. Lub sij hawm caij nyoog no nrog yawg Tsav Koob thiab poj w nkawd mus rau puag pem poj w nkawd thaj teb nplej lawm. Lawv ncaim zoj mus tib nyuag pliag xwb ces lawv tseem mus txog rau pem poj w thaj teb. Lawv mus muab lawv cov mov su tso kiag rau tom ib yaj cav. Ces lawv tseem ua ua teb hnub no twb tav su hnub twb qaij lias lawm ntag. Thaum no xwb ces ua ciav niam Tsav Kuv tseem ua tus nqua quaj tas zog, xawb tsuag tsuag tej zaub nyob rau hauv teb, tej nyuag nceb saum yav cav coj los mus hau tsuag tsuag rau ib yav tog raj rau poj w thiab uas yog hais tias yawg Tsav Koob thiab niam Tsav Kuv lawv noj su. Sij hawm caij nyoog no xwb los kuj yog niam hlob Npuag Zeb tuaj tom tsev teb qw qw tuaj rau poj w hais tias, Me ntxhais poj w, twb tav su lawm thiab ces kom koj yawg nej los noj su lawm tom no, niam hlob twb hau tau zaub rau tom tsev teb no lawm, los nrog peb noj su lawm tom no. Poj w txawm teb rau niam hlob Npuag Zeb hais tias, Niam hlob, tsis ua li cas. Niam ntxawm Tsav Kum tuaj pauv wb zog ces niam ntxawm Tsav Kum twb tuaj mus nrog hau ib qho nyuag zaub lawm thiab. Ces peb twb hau tau zaub noj tom no lawm, peb noj tom no, cia rau lwm pluas tso yawg wb mam los nrog nej noj. Sij hawm caij nyoog no xwb ces ua ciav niam hlob Npuag Zeb twb xav zoj hais tias, Ab, tsis yog hais tias kuv nkawg nkawg xaiv es tos nco xwb kuv twb qhia tau thiab hais tau li ntawd rau niam ntxawm Tsav Kum lawm. Ntshe niam ntxawm Tsav Kum twb yuav tuaj thov kev pab ntawm me ntxhais poj w ntag pob. Niam hlob Npuag Zeb xav tau li no ces ua ciav hnub no ua teb ib hnub thaum yuav tsaus ntuj, ces niam Tsav Kum txawm tau tsa ncauj hais rau poj w hais tias, Me ntxhais poj w, teb twb tsis tau tiav thiab tsis tau tag thiab ces tag kis niam ntxawm mam li rov qab tuaj nrog koj ua dua. Es tsaus ntuj lawm thiab ces niam ntxawm khiav khiav mus pw rau nram teb pob kws xwb, tag kis niam ntxawm noj me ntsis tshais, ces niam ntxawm yuav rov qab tuaj nrog koj thiab koj yawg neb ua teb dua nawb. Thaum lub sij hawm caij nyoog no xwb ces poj w txawm teb hais tias, Ua li ntawd los mas niam ntxawm. Niam ntxawm Tsav Kum thiaj tau ncaj nraim mus ev kiag nws lub kawm tim ntug teb ces nws txawm cia li muab kev siv rov qab mus rau puag nram nws teb pob kws lawm. Lub caij lub nyoog nyob rau hnub no, thaum tsaus ntuj kiag xwb ces yawg Tsav Koob thiab poj w nkawd txawm ev nkawd cov niag nra mus rau tom lub tsev teb uas yog tom niam hlob Npuag Zeb lawv tsev teb lawm. Ces poj w mus nrog niam hlob Npuag Zeb nyob nyob ib nyuag pliag, niam hlob Npuag Zeb txawm tau tsa ncauj ntxhi rau poj w hais tias, Me ntxhais, ua cas niag niam ntxawm Tsav Kum ntawd twb ib txwm tsis nrog peb pauv dag pauv zog ua ke hlo li. Cas hnub no los yog zaum no nws txawm cia li ho tuaj nrog koj thiab koj yawg neb pauv zog dob nplej rau tom neb thaj teb. Tej zaum ntshe yuav muaj dab tsi lawm es kuv tus me ntxhais, yog hais tias nws tuaj pauv zog xwb no ces kuj yog kav liam puam chawj. Nws tuaj nrog koj ua ob peb hnub los ib ob hnub tom ntej no, yog hais tias yawg tsis nrog koj mus pauj no los niam hlob mam nrog koj mus pauj. Ho yog hais tias nws ho tuaj mus nrog koj ua es nws yuav thov kev pab lwm yam los ntawm koj no ces me ntxhais, tsim nyog kam los ho kam, tsim nyog pab los ho pab, tsis tsim nyog pab los txhob pab nawb mog. Thaum no ces ua ciav niam hlob Npuag Zeb twb tau tsa ncauj hais li no rau poj w lawm. Poj w txawm teb teb rau niam hlob Npuag Zeb ua aws ua aws, tab sis zoo nkaus li poj w twb ho nkag siab tsis tag niam hlob Npuag Zeb cov lus uas yog niam hlob Npuag Zeb tau hais thiab. Ces ua ciav nyob tawm li plaws rau hnub tom qab, poj w thiab yawg Tsav Koob lawv noj tshais tag tom niam hlob Npuag Zeb lub tsev teb, ces yawg Tsav Koob thiab poj w nkawd nyuam qhuav los dwb duam dwb duam txog rau tom nkawd thaj teb, nkawd nyuam qhuav los khoov ntshis los pib nkawd lub nyuag luag teb qub dob li ob peb teg nroj tag nrho xwb. Ces ua ciav txawm sis hnov hu qa nram qab teb nrov iag nrad tuaj lawm. Thaum no poj w thiab yawg Tsav Koob nkawd tig kiag rov qab mus saib ces kuj yog niam ntxawm Tsav Kum tiag. Niam ntxawm Tsav Kum twb tuaj txog twb muab nws lub kawm su coj mus khuam kiag rau saum ib yav cav. Ces niam ntxawm Tsav Kum twb txav zog los ze kiag rau pem poj w thiab yawg Tsav Koob nkawd lub luag nroj. Poj w thiab yawg Tsav Koob nkawd txawm tsa ncauj hu rau niam ntxawm Tsav Kum hais tias, Niam ntxawm, koj twb rov qab tuaj txog lawm los? Niam ntxawm Tsav Kum txawm teb hais tias, Yog kawg os. Sij hawm caij nyoog hnub no xwb ces niam ntxawm Tsav Kum txawm rov qab tuaj nrog poj w dob dob nplej. Txog ntua rau yav tav su, ces zoo nkaus li niam ntxawm Tsav Kum tseem yuav rov qab mus xawb tej nyuag nceb mom lwm lauj, yuav mus xawb tej nyuag zaub ntsuab tej nyuag zaub iab nyob rau hauv plawv teb yuav coj los hau rau lawv noj su dua. Thaum no xwb ces niam hlob Npuag Zeb twb tuaj kiag tim ntug teb uas yog tim niam hlob Npuag Zeb thaj plawv teb hu hais tias, Me ntxhais poj w, kuv twb hau tau zaub lawm es los peb noj su ua ke tom no xwb os. Thaum no xwb ces poj w txawm tau tsa ncauj hais rau niam Tsav Kum hais tias, Niam ntxawm Tsav Kum, es niam hlob Npuag Zeb nkawd twb hau tau zaub rau tom nkawd thaj teb tom nkawd tsev teb lawm no ces peb mus noj su ua ke rau tod xwb os. Niam ntxawm Tsav Kum kuj tsis tshua kheev pes tsawg, txawm tsa ncauj hais rau poj w hais tias, Me ntxhais, niam ntxawm twb tuaj lawm ces niam ntxawm mam li xawb tsuag tsuag tej nyuag nceb mom lwm los tej nyuag nceb taws yaj nyob rau hauv tej cav no coj mus txhiam hau tsuag tsuag rau peb noj xwb es tej tsis tab kaum koj niam hlob lawm los yeej tau los mas. Es kav liam lawv es lawv noj lawv tom tsev teb. Thaum no ces ua ciav poj w txawm tau tsa ncauj hais tias, Los yog wb cov mov ces yeej nyob rau tom niam hlob Npuag Zeb lawv lub tsev teb, yog li no ces yog wb twb tsis paub ua tsev teb ces wb tuaj rau nram teb no los wb twb tsis muaj tsev teb, wb yeej mus nrog lawv nyob lawv lub tsev teb xwb. Ces kav liam puas chawj es peb mus noj lawm tod xwb os. Thaum no niam ntxawm Tsav Kum txawm tau tsa ncauj hais rau poj w hais tias, Yog li no ces me ntxhais poj w, koj kuj khiav khiav mus nqa ib qho nyuag mov tuaj xwb es peb lam noj tom plawv teb no xwb los mas. Ces ua ciav poj w txawm tau tsa ncauj hais rau niam ntxawm Tsav Kum hais tias, Niam ntxawm, txhob ua li os. Niam hlob twb hau tau zaub lawm thiab ces tsis zoo mus nqa mov lawm thiab, peb kav tsij mus noj tod. Thaum no ces poj w kuj tsis kam thiab ces niam ntxawm Tsav Kum kuj ua tsis tau tes. Niam ntxawm Tsav Kum thiaj li ua xyim xyav maj mam ev nws lub kawm saum yav cav thiab thiaj li nrog yawg Tsav Koob thiab poj w nkawd los rau tom niam hlob Npuag Zeb lub tsev teb lawm. Thaum lub sij hawm caij nyoog niam Tsav Kum nrog poj w thiab yawg Tsav Koob nkawd mus txog rau tom niam hlob Npuag Zeb lawv lub tsev teb, ces niam hlob Npuag Zeb twb los rau tau su tag lawm, lawv twb yuav npaj noj su. Niam Tsav Kum thiaj los mus txog thiab niam hlob Npuag Zeb thiaj tau tsa ncauj hais rau niam Tsav Kum tias, Niam ntxawm, es koj tuaj mus nrog me ntxhais poj w thiab yawg Tsav Koob nkawd sib pauv dag pauv zog dob nplej los? Thaum no niam Tsav Kum txawm luag ntxhi thiab teb hais tias, Yog kawg os. Twb yog hais tias tsis muaj leej twg pauv kuv zog thiab ces kuv thiaj xav hais tias kuv tuaj nrog me ntxhais poj w nkawd pauv zog no. Sij hawm caij nyoog no xwb niam hlob Npuag Zeb txawm hais tias, Los los lawm ces thau koj pob mov los peb noj mov tso, noj su tso, so ib me pliag tso mam li rov qab mus ua dua lauj, tshav kub kawg nkaus li thiab. Niam hlob Npuag Zeb txawm cia li txhob txwm hais rau niam Tsav Kum na, lawv twb noj noj mov txog tog ces niam hlob Npuag Zeb txawm cia li txhob txwm hais rau niam Tsav Kum tias, Ab niam ntxawm, koj xav li cas koj tuaj pauv me ntxhais poj w zog thiab? Me ntxhais poj w los yog ib tug me nyuam ntxhais nyuam qhuav loj hlob, tuaj twb tsis tau nto nkauj, lub dag lub zog los twb tsis tau muaj. Yog li no ces nws tseem yog ib tug me nyuam yaus xwb tsis tau paub tab dab tsi. Nyob tsam ib me ntsis koj tuaj mus pauv nws dag nws zog los nws twb tsis muaj lub dag lub zog kom luaj li koj es rov mus pauj rau koj. Yog li no ces neeg laus thiab me nyuam yaus kuj yog ua teb qig sib txawv. Nyob tsam ces nws ho mus pauj tsis tau koj ces koj ho yuav tu siab thiab os. Thaum lub sij hawm caij nyoog uas yog niam hlob Npuag Zeb tau tsa ncauj hais li no, ces ua ciav niam ntxawm Tsav Kum txawm luag luag, niam ntxawm Tsav Kum txawm hais tias, Tsis muaj dab tsi os niam hlob, tsis muaj dab tsi, nyob ua zej ua zos ces tej thaum sib pab li no es kuv tseem pab tau tshaj zog los tsis ua cas. Ho me ntxhais poj w tseem ho yuav pab tau kuv tshaj zog los kuj tsis ua li cas, nyob ua zej ua zos ces yeej ua sib pab. Thaum no niam hlob Npuag Zeb txawm teb rau niam ntxawm Tsav Kum tias, Yog kawg los mas niam ntxawm Tsav Kum, nyob ua zej ua zos ces yeej ib yam li koj hais ntag, tab sis raws li kuv xav ces peb ua neej nyob, yog tej yam peb ua mus lawm es peb ntim tus laus, txog hnub lawv ntim lawv ntim tus poj ces peb yeej tsis tshua txaus siab. Yog peb ntim tus poj ces yeej xav kom lawv ntim tus laus, peb ua neej nyob ces yus yeej xav kom yus tau phaj tshab mas yus thiaj yuav xav ua thiab os. Thaum no ces kuj yog hais tias niam hlob Npuag Zeb cov lus kuj yog ntob kawg nkaus rau niam Tsav Kum nruab pliag. Yeej ua rau niam Tsav Kum kuj yog hais tias txaj muag kawg nkaus hlo li thiab. Rau qhov peb ua neej nyob ces yeej zoo puab tib tam ntua li niam hlob Npuag Zeb hais ntag na. Ib tug neeg twg yog yus pab mus lawm yus tsis tau txiaj ntsig rov qab ces yus yeej tsis pab hlo li. Yog li no nco ntsoov hais tias yog yus pab mus lawm ces yus yeej xav tau txiaj ntsig rov qab kom ntau tshaj li qhov yus pab nws, mas yus thiaj li pab xwb. Ces thaum lub sij hawm caij nyoog uas yog niam hlob Npuag Zeb tau tsa ncauj hais li no, kuj ua rau niam Tsav Kum ces txaj muag kawg nkaus, Rau qhov cov poj niam laus nruab zog nyob rau hauv zos kaj nrig txhua leej txhua tus ces lawv yeej tsis tshua nyiam poj W kiag li. Poj W twb yog ib tug me nyuam ntxhais los yog ib tug me nyuam ntsoj ntsuag uas ntxim ntxim hlub zoo zoo nkauj kawg nkaus, nquag nquag los ua ciav zoo nkaus li lub teb lub chaw tej poj niam nruab zej nruab zog. Luag yeej tsis cev ib yam dab tsi tuaj pub rau poj W noj hais tias poj W yog ib tug me nyuam ntsuag es sawv daws yuav hlub na. Ces thaum no niam hlob Npuag Zeb thiaj tau hais cov lus hnyav tsawv li no rau niam ntxawm Tsav Kum. Kuj yog ua rau niam ntxawm Tsav Kum txaj txaj muag, noj ob peb nyuag diav mov tsis tshua tsau plab ces txawm cia li ua txoj tsau lawm xwb. Lub caij nyoog hnub no niam Tsav Kum kuj tau rov qab mus qi muag nti nrog poj W thiab yawg Tsav Koob nkawd dob nkawd thaj nplej ib hnub. Thaum lub hnub twb ua ncuas ntuv rau puag tim npoo roob, ces thaum no xwb twb yuav nto luag, tshuav ib nyuag me nyuam kab me me aiv ntshe luaj thaj tsam li ob peb lub quav tsev. Thaum no ces poj W txawm tau tsa ncauj hais rau niam Tsav Kum hais tias, Niam ntxawm Tsav Kum, tam sim no los yuav tsaus ntuj lawm thiab lub hnub twb ua ncuas ntuv rau puag tim npoo roob lawm, ces tav caij lawm thiab, koj kav tsij mus, koj kav tsij mus lawm puag nram koj thaj teb pob kws tsam koj yuav mus npaj hmo noj tej, es cia yawg wb mam li ua. Wb ua no ces tej zaum hnub no xwb yuav tsis tag, tag kis wb yuav kheev ib pliag. Es nag kis tej yog hais tias koj yuav zog no ces yawg wb mam li los pab koj thiab los nrog koj dob pob kws os. Thaum lub sij hawm caij nyoog no xwb ces niam ntxawm Tsav Kum txawm hais rau poj W hais tias, Me ntxhais, tshuav tsis ntau tsis tsawg lawm thiab ces cia kuv nrog neb ua kiag ib me pliag koj ib nyuag lig zog, es kom tsuas yog hais tias kuv khiav khiav mus txog rau nram teb pob kws ces kom kuv pom kev mus xwb, ze ze xwb ces tsis ua li cas. Ze ze xwb ces duab ntxov ntxoo los luas los kuv mam li mus los yeej tau. Thaum no ces niam Tsav Kum txawm thab niam mus ces niam Tsav Kum txawm tab caws nrog poj W dob nplej tas zog. Ces ua ciav yawg Tsav Koob txawm tau tsa ncauj hais rau poj W hais tias, Me ntxhais, zoo nkaus li nyob rau puas tas los taws yuav tag lawm thiab ces cia kuv mus pab sau ob peb yav cav taws tso rau tom niam hlob Npuag Zeb thiab hlob Npuag Zeb nkawd tsev teb nyob tsam ib me ntsis ces peb ho tsis tau rauv thiab os. Thaum lub sij hawm caij nyoog no xwb ces poj W txawm teb rau poj W yawg Tsav Koob hais tias, Ua li ntawd mas yawg. Yawg Tsav Koob txawm maj mam nkag nkag pem luag teb los rau puag nram qab teb. Yawg Tsav Koob txawm tig tuaj hais ib los rau niam Tsav Kum tias, Nyab, twb lig lawm thiab ces kav liam pom chawj, kav tsij tso tseg, kav tsij los mus, nyob tsam ib ntsis tsaus koj ntuj na. Niam Tsav Kum txawm teb hais tias, Ua li ntawd mas yawg. Tib pliag zoj xwb yawg Tsav Koob nqis zoj los rau nram qab teb lawm ces niam Tsav Kum txawm zaum ntua ntawm ib yav cav. Niam Tsav Kum txawm tau tsa ncauj hais kiag rau poj W thiab tsa kiag nws ob sab tes hais rau poj W tias, Ub, me ntxhais poj W lauj, thov koj pab thiab lauj me ntxhais lauj. Hais tib tug niam di ncauj ces tshee nuj hna tuaj li ntawd, ua rau poj W ces ceeb ib niag plhaws, poob ib niag tw siab xav zoj hais tias ua li cas niam ntxawm Tsav Kum ho yuav hais li ntawd thiab. Poj W txawm tau tsa ncauj hais rau niam ntxawm Tsav Kum tias, Niam ntxawm, yog ua cas rau koj lawm na, es pab koj dab tsi? Ces ua ciav niam ntxawm Tsav Kum txawm cia li hais tib tug txoj siav qhov qhia hais tias, Me ntxhais poj W lauj, hais txog li koj tus niam hlob Npuag Zeb neb thaj teb ces vim muaj koj thiaj li zoo zoo li no ntaus cua ntxiag. Koj yeej paub hais tias peb cov neeg nyob rau hauv zos Kaj Nrig no yeej yog cog nplej tib lub hlis xwb. Ua cas xyoo no phem niaj los tsiv xyoo es xyov yog ua li cas li lawm thiab, ntuj qhua teb nkig ua rau peb cov qoob cov loo tuaj tsis tau. Tuaj nto av tag los ua cas txawm cia li pib tuag zuj zus rov qab, tib co liab pliv rau ntawm npoo av xwb yeej tsis txawj loj hlo li. Es thov koj ua me nyuam los yog thov koj ua ntxhais thiab lauj, yeej yuav tsum yog muaj koj lub yeej koob yeej huam txoj hmoo zoo, es koj niam hlob Npuag Zeb neb thaj teb sib puas ciam daws los koj thaj zoo, koj tus niam hlob Npuag Zeb thaj thiaj zoo thiab. Txawm li cas los thov koj mus pab cawm seb kuv cov nplej puas yuav loj hlob tuaj es kuv puas yuav tau mov nplej noj nyob rau sab niaj lwm xyoo. Ho yog tsis li ntawd ces xyoo no ntshe yuav nkim kuv lub zog ib xyoos xwb, hais txog cov pob kws ces kuj loj lawm thiab. Xyoo no ces peb lub zos Kaj Nrig tsis hais leej twg li ntag na, yeej rau siab ntso tuaj nthua pob kws cia, rau qhov yeej tag kev cia siab lawm hais tias ntshe yuav tsis tau mov nplej noj lawm. es thov koj ua ntxhais thiab lauj. Txawm li cas los thov koj es hnub no kuv ob tug dag ob tug zog uas yog tuaj pab koj ces tsuas yog tuaj pab kaj pab huv pab dawb pab zoo xwb, tsis yog tuaj pauv nawb mog. Es kuv yeej tsis yuav rov qab, tiam sis mas xav kom koj ua ntxhais ho pab mus cawm kuv cov nplej ib teg rau kuv lauj. Thaum lub sij hawm caij nyoog no xwb ces poj w txawm teb rau niam ntxawm Tsav Kum tias, Ab niam ntxawm, ua cas koj yuav hais txawv ua luaj es kuv yeej tsis to taub li, thiab kuv tsis nkag siab li os. Kuv niam yog ib tug vaj tswv Yawm Saub es yuav los mus tsa tau koj tej qoob tej loo siav. Yog hais tias ua tau npaum li koj hais koj ces kuv lub neej twb tsis txom nyem li no los mas. Es koj tsis txhob to taub thiab koj tsis txhob nkag siab yuam kev li koj. Tej zaum koj pom niam hlob wb thaj teb zoo zoo li no los kuj yog hais tias nyob ntawm wb txoj hmoo. Thiab tsis tag li ntawd xwb, tej zaum ntshe wb kuj ho yuav xub cog dua nej cov lawm. Yog li no niam hlob Npuag Zeb wb cov thiaj li zoo zoo xwb thiab, nej cov tuag tag los tej zaum nej cog hnub tom qab zog, tej zaum kuj tsis raug nag, yog li ntawd ces nej cov thiaj li tuag tag lawm. Es koj txhob hais li koj, kuv ua tsis tau raws li koj hais nawb. Sij hawm caij nyoog no xwb poj w txawm rov qab hais ntxiv rau niam ntxawm Tsav Kum tias, Niam ntxawm, kav tsij sawv, es kav tsij mus lawm pog nram teb pob kws, tam sim no los lig lawm thiab yuav tsaus kaj ntuj lawm, kav tsij rau siab ntso los nram teb pob kws es tag kis neeg kis teb ces yawg wb mam li rov qab los pauj koj ob tug zog rau koj nawb mog. Thaum lub sij hawm caij nyoog no xwb ces niam ntxawm Tsav Kum yeej tsis sawv li. Niam ntxawm Tsav Kum yeej tau tsa ncauj hais kiag rau poj w hais tias, Me ntxhais poj w, niam hlob Npuag Zeb neb thaj teb neb cog hnub twg los kuv yeej paub. Yog li no ua li cas neb thaj teb ho yuav mus zoo tag npaum li no, nyob rau tib lub kwj ha xwb? Neb cov thiab peb cov ces yeej txawv deb npaum ntuj thiab av, neb cov ces npaum nkaus li leej twg nqa dej niaj hnub ywg rau ntag. Yog li no ces koj tsis txhob xav ntau es koj tsis txhob tu siab nawb, kuv yeej paub hais tias tej zaum koj ntsuag ntsuag no, tag nrho peb cov niam tsev nyob rau hauv zos Kaj Nrig tsis hais leej hlob leej yau, nyob rau qab vaj tsib taug qab zej hauv zos los sawv daws yeej yog ua tug tsis paub tsis pom txog koj, koj txom nyem txom nyem los sawv daws yeej tsis cev tes hlub. Yog li no ces ntshe koj yeej tu tu siab kawg nkaus li lawm. Tab sis zam txim pub rau niam ntxawm es koj kav tsij mus pab niam ntxawm xwb. Me ntxhais poj w, koj yeej yuav tsum tsis khuv rau niam ntxawm tuag tshaib ib zaug, txawm li cas los koj yuav tsum pab niam ntxawm xwb xwb li ntag nawb. Thaum lub sij hawm caij nyoog no xwb poj w txawm tsa ncauj rov qab hais ntxiv rau niam ntxawm Tsav Kum tias, Niam ntxawm, yog kuv ua tau li koj hais ces kuv yeej yog ib tug muaj noj muaj haus, yog ib tug neeg muaj nyiaj muaj txiaj nyob rau hauv peb lub zej lub zos lawm los mas. Thaum no ces niam ntxawm Tsav Kum txawm tau tsa ncauj hais ntxiv rau poj w hais tias, Me ntxhais poj w, koj niam hlob Npuag Zeb twb tau tsa ncauj hais rau kuv thiab qhia rau kuv tag lawm. Txawm li cas los koj yuav tsum pab kuv xwb xwb li ntag na. Thaum no ces poj w txawm xav zoj tias, Ab, ua cas niam hlob Npuag Zeb twb hais tias kom kuv tsis txhob nqis tes pab luag lwm leej lwm tus, cov neeg uas yog tsis tau muaj txiag muaj ntsig rau kuv yav nram ntej los, thiab tsis txhob lam pab leej twg yooj yim. Ua cas qhov tseeb tiag tseem yog niam hlob Npuag Zeb yog tus qhia lawv lawm xwb thiab. Ces thaum no poj w txawm cia li muab kiag niam ntxawm Tsav Kum lo lus coj los xav zoj ib nyuag pliag. Ces poj w txawm tau tsa ncauj hais rau niam ntxawm Tsav Kum hais tias, Ua li ntawd los mas niam ntxawm, koj txhob me siab os, cia kuv mam li tuaj hais ib nyuag lo nqua ib nyuag suab seb koj cov qoob cov loo ho puas yuav loj hlob tau tuaj lawm, rau qhov lub caij lub nyoog los kuj yog lig lawm thiab. Kuv tsis paub hais tias ua li kuv tuaj nqua, xyov nqua puas yuav tau raws li lub siab xav. Es yog ho tau no los kuj sis li hais tias koj yeej muaj txoj koob txoj hmoo pab, es koj cov qoob cov loo thiaj li loj hlob yawm vau rov qab tuaj tau. Ho yog ho tsis tau raws li siab xav no los koj txhob tu siab, muab xav hais tias xyoo no yog ib xyoo phem niaj los tsiv xyoo, ntuj quag teb nkig, yog li no qoob loo thiaj tuaj tsis tau xwb no na. Thaum lub sij hawm caij nyoog poj w Yim Ntxuaj tw tau tsa ncauj hais li no, ces ua rau niam ntxawm Tsav Kum kuj zoo siab pes hlo thiab. Niam ntxawm Tsav Kum txawm tau tsa ncauj hais rau poj w hais tias, Me ntxhais poj w, koj kav tsij tuaj nqua tuaj hu ib suab ib los kom kuv zoo siab os. Txawm yuav tau thiab tsis tau los qhov ntawd yog kuv txoj koob txoj hmoo, Es yog tau lawm los koj tus txiaj tus ntsig kuv yeej yuav nqa tes ua tsaug xwb xwb li. Ho yog ho tsis tau no los kawg tsis ua li cas tsis pom qab tu siab mog. Tiam sis txawm li cas los niam ntxawm thov thov koj es koj tuaj pab niam ntxawm ib zaug nawb. Lub sij hawm caij nyoog no xwb ces poj w thiaj tau tsa ncauj hais rau niam ntxawm Tsav Kuv tias, Yog li no ces niam ntxawm, koj kav tsij ua ntej es tag kis kuv mam li khiav khiav tuaj lawm nram koj teb, kuv mam li mus nquas ib suab hu ib los seb zoo li cas. Niam ntxawm Tsav Kuv thiaj tau zoo siab pem los, niam ntxawm Tsav Kuv thiaj tau npaj zoj zeeg. Lub sij hawm caij nyoog hnub no thaum yuav tsaus ntuj, duab ntxoov ntxoo twb los ntab hav plaws, niam ntxawm Tsav Kuv mam li ncaj nraim rov qab rau puag nram teb pob kws lawm. Lub sij hawm caij nyoog niam ntxawm Tsav Kuv dhau plaws lawm xwb ces ua ciav poj w txawm cia li los zaum tib pob rau ntawm ib yav cav. Poj w txawm cia li quaj quaj thiab seev seev txog poj w txiv thaiv hais tias, Txiv, ua li kuv pom ua yog kuv lees lus rau luag tej thiab kuv muab koj tus ko tw ntsev coj los siv yam uas yog tsis tsim nyog. Es ua li ntawd koj ua txiv los qhia kuv ib suab ib los seb kuv ua me nyuam ua yog lawm los tsis yog, ua li kuv ua no ne puas yog? Ces poj w quaj quaj, poj w tu tu siab tsis pom qab yuav ua lub neej txuas mus ntxiv, xyov yuav phem los yuav zoo nyob rau tom ntej. Hmo no poj w kuj yog los mus nrog niam hlob Npuag Zeb thiab hlob Npuag Zeb lawv pw nyob rau tom lawv thaj teb los yog tom lawv lub tsev teb. Ces poj w txawm muab tau ib lub nyuag nqeeb coj los mus pua rau pem ntug cub lawm, poj w txawm tsis nrog lawv pw rau saum txaj. Lub niag tsev teb ces kuj ua lub loj loj thiab ntag, tab sis sab nrad ces tu ib co nqaj ntoos thiab pua ib co nruab rau. Yog li no ces sab nrad yog txaj tag nrho xwb ces yeej pw tib kab laj rau sab nrad. Ces ua ciav poj w txawm tsis pw, poj w txawm cia li muab tau ib lub nqeeb coj los pua rau puag tim ib ce kaum tsev ntawm ntug cub pw rau tid lawm. Niam hlob Npuag Zeb txawm tau tsa ncauj hais rau poj w hais tias, Me ntxhais poj w, es ua li cas koj yuav pw nyob rau nram ntug cub nram koj, koj tsis los nrog peb pw nyob rau saum txaj no lawm? Thaum no poj w txawm tau teb rau niam hlob Npuag Zeb hais tias, Niam hlob, twb yog hais tias saum koj los zoo nkaus li ib nyuag ti zog thiab, ces nej kav tsij pw nyob rau saum nej, kuv pw hauv no los yeej tau os. Qhov tseeb tiag ces twb yog poj w xav pw rau hauv thiab xav pw ib leeg li no, es poj w ho pom yuav ntaus tau ib tug npau suav dab ntub rov qab mus ntsib nws txiv thaiv no na. Thaum no ces poj w thiaj li pua lub nqeeb pw nyob rau hauv ntug cub, ces hmo no poj w pw pw twb yuav kaj ntug. Ces ua ciav txawm cia li pom uas yog poj w txiv thaiv los tiag lauj. Poj w txiv thaiv txawm los tawm plaws los nyob kiag rau ntawm ntug qhov rooj ib kiag rau sab nrad. Ua ciav poj w nco tau hais tias poj w txawm tab tom txhem txhem zaub haus nyob rau qhov cub. Poj w txiv txawm cia li los tawm plaws txawm tau tsa ncauj hais rau poj w hais tias, Me ntxhais, ua cas koj pheej yuav quaj tas li xwb, es yuav yog thaum twg kuv me ntxhais mam ua tau niam ntxhais, mam li ua tau lub siab khov kho khwv noj khwv haus nrog lub teb lub chaw mus. Es kuv me ntxhais tsuas pom quaj tsuas pom quaj tas li xwb es twb ua rau txiv tsis kaj siab li me ntxhais. Koj nyob es yog hais tias yam twg koj xav hais tias koj ua yog no ces kav tsij ua mus xwb nawb. Txhua txhua yam nyob rau ntawm koj lub neej, koj ua zoo saib ua zoo xyuas mus. Yam twg yus txiav txim tau hais tias yus ua yog lawm no ces kav tsij ua raws li yus siab xav xwb. Koj yuav tos kev pom zoo los ntawm kuv ua txiv es kuv yuav los qhia koj txhua txhua zaus xwb, yuav tsis tau nawb mog. Yam twg los yus yuav tsum txiav txim ntawm yus tus kheej ib nrab thiab, es koj thiaj yuav ua tau lub neej muaj kev kaj siab thiab kev sov siab nrog luag mus tau lawm yav tom ntej nawb mog. Sij hawm caij nyoog thaum no xwb ces ua ciav txawm cia li ua rau poj w quaj quaj tas zog. Poj w quaj quaj ces poj w hnov dheev poj w txiv twb lawm lawm. Lub sij hawm caij nyoog nyob rau hnub no thaum kaj ntug txoog ces ua ciav poj w txawm tau tsa ncauj hais rau niam hlob Npuag Zeb hais tias, Niam hlob, noj me ntsis tshais tag xwb ces tej zaum kuv yuav khiav khiav lawm nram niam ntxawm Tsav Kum. Es niam ntxawm Tsav Kum kuj tau tsa ncauj hais rau kuv hais tias kom kuv khiav khiav mus, nws yuav muaj ib yam dab tsi yuav hais rau kuv thiab no. Yog li no ces kuv khiav khiav mus seb nws muaj dab tsi hais rau kuv nawb. Sij hawm caij nyoog hnub no lawv noj tshais tag ces ua ciav txawm ua rau poj w khiav khiav rau nram niam Tsav Kum lawv teb lawm thiab. Poj w khiav khiav taug kwj ha los tshuam kiag rau kev loj ces poj w mam li taug kiag kev loj uas txoj kev uas neeg ib txwm mus do dus qawj qees txij hauv caug. Poj w mam li rau siab ntso taug kiag txoj kev ntawd ceev nrooj txog ntua rau puag nram niam ntxawm Tsav Kum teb. Thaum poj w mus txog ces poj w tseem tau mus tsa ncauj hais rau niam Tsav Kum hais tias, Niam ntxawm, es koj hais li koj ne, koj thaj teb nyob rau qhov twg os, koj thaj teb nplej? Niam ntxawm Tsav Kum txawm cia li taw taw tes rau poj w tag, ces poj w txawm tsa ncauj hais rau niam ntxawm Tsav Kum hais tias, Niam ntxawm, es kuv mus rau nram koj thaj teb lawm os, koj txhob tuaj na, caiv tsis pub tuaj nyob rau nrad. Yog hais tias kuv mus rau nrad lawm ces caiv tsis pub neeg tuaj rau nrad lawm os. Thaum no xwb ces niam Tsav Kum thiaj teb hais tias, Ua li ntawd los mas me ntxhais poj w, yog koj hais li koj no los koj mus koj xwb. Poj w thiaj tau ncaj nraim ev kiag poj w lub kawm thiab ces poj w yeej ev rawv tus ko tw ntses nyob rau hauv. Poj w ceev nrooj mus txog ntua rau puag nram teb ces poj w thiaj lauj re poj w tus ko tw ntses coj los mus ntxuam tsuag tsuag rau niam ntxawm Tsav Kum thaj teb tag nrho. Qw tsuag tsuag hais tias, Poj w yim ntxuaj tw, kuv ntxuaj qoob mas kom qoob zoo zoo os, hu qoob mas kom qoob siav siav ntag ub. Thaum poj w qw qw li no tag ces poj w txawm cia li rov qab los rau puag pem niam Tsav Kum no lawm. Poj w los txog ces poj w txawm tau tsa ncauj hais rau niam Tsav Kum hais tias, Niam ntxawm, es ua li ntawd hnub no ne koj puas tau yuav zog li cas, koj puas tau yuav kom yawg thiab wb los mus nrog koj dob pob kws tej os? Sij hawm caij nyoog no xwb ces ua ciav niam ntxawm Tsav Kum txawm tau tsa ncauj hais tias, Me ntxhais poj w, es kuv tsis yuav, kuv tuaj pab koj xwb es kom koj los mus pab kuv li no xwb thiab, kuv tsis yuav nawb. Yog muaj qav muaj num dab tsi los yog hais tias neb dob neb thaj nplej tag lawm ces neb yuav mus tsev los neb mus neb. Thaum no ces poj w thiaj tau hais rau niam Tsav Kum hais tias, Yog li no ces niam ntxawm, yog koj tsis yuav zog ces tej zaum kuv yuav rov qab mus lawm pem teb. Kuv yuav mus nrog yawg khee tsuag tsuag qhov nyuag miam nplej kom tag nrho, ces tej zaum hnub no xwb ntshe yawg wb yuav rov qab los mus tsev lawm. Poj w thiaj tau ncaj nraim rau puag pem teb lawm nawb. Lub caij nyoog poj w mus txog rau pem teb, poj w kuj mus nrog yawg Tsav Koob khee tsuag tsuag nplej tag nrho. Hnub no thaum lub hnub qaij lias xwb ces yawg Tsav Koob thiab poj w nkawd thiaj los tu tsuag tsuag nra. Niam hlob Npuag Zeb lawv thaj los zoo nkaus twb yuav tag lawm thiab, heev kawg los ntshe hnub tom qab lawv khee nyuaj pliag ces lawv yeej tau los lawm thiab ntag. Thaum no poj w thiab yawg Tsav Koob nkawd thiaj tau tsa ncauj hais rau niam hlob Npuag Zeb hais tias, Niam hlob, es ntshe nyob rau pem zos ces kuj yog hais tias tshuav pog Tsav Koob lawm xwb, ntshe pog yuav mus muab tsis tau zaub npuas lawm. Muab tau zaub npuas me ntsis rau pog tab sis ntshe tsuas kav ob hnub xwb ces ntshe wb yuav tsis pab nej dob nplej. Yog li no ces nej maj mam dob nej li, wb mus ua ntej rau pem tsev lawm. Tag kis nej khee ib nyuag pliag xwb tej zaum yuav tas lawm thiab nej mam li lawv qab os. Niam hlob Npuag Zeb txawm teb rau poj w hais tias, Ua li ntawd mas me ntxhais poj w, peb cov txiv tub coob ces peb mam li dob peb os. Nej txhob txhawj, neb kav tsij mus neb ua ntej. Lub sij hawm caij nyoog poj w thiab yawg Tsav Koob nkawd dhau plaws los lawm xwb, ces tau muaj thaj tsam tsib hnub rov tom qab ces ub, ua ciav niam Tsav Kum yeej nyob rawv rau nram teb ntsia ntsoov nws thaj nplej ces ua cas ib hnub ntsuab zus ib hnub ntsuab zus tuaj, ib hnub loj zus tuaj. Tsib hnub rov tom qab xwb ces ua cas nplej txawm cia li ntaus cua ntxiag, nplej ces tsis paub hais, nplooj nplej ces dauv tw qaib ntxiag, ntaus cua ntxiag thoob plaws teb lawm ntag lauj. Zoo nkaus cov nroj me cia li tuag tag nrho rov qab lawm. Sij hawm caij nyoog thaum no xwb ces ua ciav niam Tsav Kum zoo siab tag kev nrho. Niam Tsav Kum cia li mus tshawb tsuag tsuag cov poj niam nyob rau puag nram teb uas lawv txawm tab tom sib zog ntsos dob lawv tej teb pob kws. Niam Tsav Kum txawm tau mus tsa ncauj hais rau lawv zom zaws hais tias, Nej na, nej cia li los nrog kuv pauv zog tso. Sib pab nrog kuv pauv zog dob kuv thaj nplej es kuv mam li los nrog nej nthua nej thaj teb pob kws thiab dob nej cov pob kws lauj. Thaum niam Tsav Kum tau tsa ncauj mus hais li no ces ua ciav kuj los txog muaj thaj tsam li plaub tsib leej cov poj niam laus khov kho. Lawv txawm cia li los mus nrog niam Tsav Kum dob nplej los yog dob teb ces thaum lawv los txog ces ub, ua ciav niam Tsav Kum thaj teb nplej thaum niam Tsav Kum tau mus txais zog tuaj dob los ua cas cov nplej ces tsis paub hais zoo li zoo dub nciab dauv lawv ntaus cua ntxiag thoob plaws teb ces thaum no cov niam txiv kwv tij neej tsa los yog cov poj niam laus ntawd ces ceeb tag nrho. Lawv txawm cia li xav zoj hais tias, Ua cas niam Tsav Kum thiab Tsav Kum nkawd thaj teb nplej no nyob kiag rau ntawm kev, Sawv daws yeej taug kev mus mus los los, yog li no ces saib ces yeej yog tuag daj rhuv ib yam li peb tej lawm ntag, rau qhov hais tias xyoo no ntuj qhua teb nkig, nplej twb ciaj tsis taus li, ua cas tsam no niam Tsav Kus cov nplej ho yuav loj ntaus cua ntxiag li no tuaj. Lawv ho tig kiag mus saib rau cov neeg hauv zej hauv zos tej teb nplej rau ob caj ob ncig, ces ua ciav pom hav nroj nkaus xwb yeej tsis pom nplej li. Thaum txav kiag mus ti ti rau lawv tej nplej lawm, ces tej niag nplej ces tuag ploj tuag plig sib nroj sib nrhav rau ub rau no, nroj loj li loj, nroj twb txij hauv caug lawm na. Thaum no ces ub, ua ciav cov poj niam laus txawm cia li tsa ncauj hais rau niam Tsav Kus tias, Niam Tsav Kus, tos koj hais tias koj yuav los txais zog los nrog koj dob tsuag tsuag kom tag koj thaj nplej tso koj mam li mus pauj lawv nthuav pob kws no. Ua ciav koj thaj teb nplej kuj yog ib thaj teb zoo kawg nkaus li lawm tiag yom. Hnub puav ntawm i xwb peb pom ces koj thaj teb nplej no twb tsis muaj ib tsob nplej li lawm. Ua cas ob peb hnub no nplej ho yuav loj ua luaj ntaus cua ntxiag? Ob hnub no los twb tsis tau los nag, tseem yog ntuj qhuav teb nkig xwb, es ua cas koj thaj nplej ho yuav zoo ceev ua luaj, yog koj ua li cas rau? Thaum no ces tus twg tuaj txog los hais ib suab qhuas ib los, nroo ib suab hais ib los tas zog. Ces ua rau niam Tsav Kus zoo zoo siab thiab ces niam Tsav Kus txawm cia li tsa ncauj qhia tau rau lawv tias, Wb ywg, txawm hais thiab qhia los ntshe nej sawv daws yeej yuav tsis ntseeg ces kav liam puam chawj tsis hais tsis qhia os. Kav liam ntshe yog nyias txoj hmoo lawm xwb, kuv txoj hmoo zoo es kuv cov nplej thiaj li tuaj. Thaum no ces ua ciav lawv txawm tsa ncauj nug zom pes zaws tias, Niam Tsav, txhob hais li koj mas. Txawm li cas los koj yuav tau qhia peb thiab es kom peb ho tau ib leeg ib kawm nyuag mov nplej mov nplaum rau lub xyoo tom ntej no coj los noj mov nplej tshiab thiab mas. Ces ua ciav niam Tsav Kus txawm tau tsa ncauj hais rau lawv hais tias, Hais los xyov nej puas yuav ntseeg tab sis lam hais los mas. Tus ntseeg los ho ntseeg, tus ho tsis ntseeg los tsis ua li cas os. Twb yog kuv kom me ntxhais poj w los mus yim ntxuaj tw rau, ces kuv cov nplej txawm cia li zoo zoo tuaj lawm xwb. Thaum lub sij hawm caij nyoog niam Tsav Kus tau tsa ncauj nthuav qhia kiag li no lawm, ces ua rau cov poj niam nruab zog no lawv nrog niam Tsav Kus dob nplej hnub no ces lawv txawm cia li tau tsa ncauj hais zom zaws rau niam Tsav Kus tias, Ab, koj tsis txhob tso tso dag li koj, me ntxhais poj w xwb yog ib tug ntsuag tu qab tu twv li ntawd, es nws txawm ho yuav muaj tsab peev xwm los mus nqua tau koj cov nplej ntsuab xwb xiab tuaj li no. Niam Tsav Kus tau tsa ncauj hais rau lawv hais tias, Nej txhob lam saib tsis taus me ntxhais poj w os. Me ntxhais poj w kuj yog ib tug neeg muaj txoj koob txoj hmoo zoo kawg nkaus, yog ib tug poj vaj tswv Yawm Saub ntag, ntshe yog ntuj tso nqis los cawm ntiaj teb nawb. Nej sawv daws hais lus yuav tau ua zoo saib ua zoo hais. Kuv tus niam Tsav Kus no yeej ib txwm tsis tau tsa tes thov leej twg, kawg kuv twb tau tsa tes thov kiag poj w lawm. Thaum no xwb ces ua ciav lawv txawm tsa ncauj hais zom zaws tias, Ub yus, nim yuav hais tias poj vaj tswv Yawm Saub os, ntshe nim yog ntxhais qaum ntuj heev. Yog tseem ua tau raws li koj hais thiab ces ntshe yog poj dab lawm xwb os. Poj dab es poj dab thiaj ua tau li koj hais xwb lauj. Ces ua ciav lawv sib tw hais li no ces ua cas lawv txawm sib tw luag thiab. Niam Tsav Kus txawm tsa ncauj hais tias, Nej txhob lam tau lam thuam ib tug neeg li nej nawb. Kuv li kuv pom kiag ntawm qhov muag lawm ces kuv yuav tsis thuam leej twg os, thiab kuv yuav tsis nyog leej twg. Lawv txawm tsa ncauj hais tias, Dob tsuag tsuag koj thaj nplej no kom tag tso, peb mam li mus thov thiab seb. Peb mus thov koob thov hmoov, yog hais tias tau koob tau hmoov zoo los ntawm uas yog poj w lawm, peb cov no tuaj yeem ua poj w qhev, poj w txib li cas peb ua li ntawd ntag. Thaum no ces ua ciav lawv cov hais no mas lawv kuj yog tuaj dab ros kawg nkaus. Lawv txawm cia li pib muab poj w tshav zaj nrag nraud qhov phem qhov tsis zoo, tus hais zoo los muaj, tus hais phem los muaj. Suav txij li hnub uas yog poj w tau mus pab niam Tsav Kus los no lawm ntag no na. Nyob rau hauv zos Kaj Nrig ces thaum tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hnov zom zaws hais tias ua ciav poj w yog ib tug ntxhais muaj muaj hmoo, es poj w ua teb txog rau qhov twg yog leej twg ua leej twg thaj teb los yog daim teb raws poj w, ces lub xyoo nyob rau tom ntej yuav tau txais qoob txais loo zoo heev, yuav yog ib cuab yim neeg uas yog tau noj tau haus los ntawm txoj kev ua teb raws poj w yuav muaj noj muaj haus tsis tu ncua. Thaum lub sij hawm caij nyoog lawv hnov zom pes zaws thiab neeg zej zog hais nroo pes ntws li no lawm, ces vim rau qhov hais tias muaj ib co niam ib co txiv lawv twb nyiag mus saib poj w thiab niam tswv zos uas yog poj w tus niam hlob Npuag Zeb lawv thaj teb tag lawm. Thaum lawv mus saib thiab mus pom tag ces lawv kuj pom tau hais tias, ub, poj w thaj teb zoo tiag na. Poj w thiab niam tswv zos Npuag Zeb lawv thaj teb ces zoo sib xwm nkaus xwb ntag, muab hais los txog ces poj w thaj ib nyuag loj zog xwb. Ntseeg tau tias lub xyoo tom ntej ces ntshe poj w thiab niam hlob Npuag Zeb lawv yuav tau mov nplej mov nplaum noj ncho pa pes lug. Lub sij hawm caij nyoog thaum cov niam cov txiv ib co poj niam nruab zog tau mus soj pom tag qhov tseeb li no lawm, ces lawv txawm cia li tig rov qab los mus cav hais tias, ub, poj w muaj hmoo tiag na. Poj w yog ib tug ntxhais qaum ntuj, ntshe yog ntuj tso los los cas ua cas yuav mus muaj hmoo ua luaj. Yog li no niam tswv zos Npuag Zeb thiab Npuag Zeb nkawd tau mus luaj tau ib thaj teb xyaw poj w. Yog li no ces ciam sib puab nrees ntag, zoo kawg nkaus li. Tsis tas li ntawd xwb los niam Tsav Kum tseem yog tus tau thov koob thov hmoov los ntawm poj w. Niam Tsav Kum thiab Tsav Kum nkawd thaj teb nyob rau pog nram teb pob kws, nkawd thaj teb nplej thiaj li ntsuab xiab tuaj lawm. Lwm xyoo los ntshe niam Tsav Kum thiab Tsav Kum nkawd thiaj yuav yog ib yim uas yog tau mov nplej tsiab noj xwb no na. Lub sij hawm caij nyoog thaum uas yog cov niam tsev coob leej ntau tus los mus sib hais zom pes zaws li no lawm, ces ua ciav tseem muaj ob peb tug niam tsev ntawd tau mus tsa ncauj hais rau Mim uas yog poj w niam hais tias, ab, ua li cas me ntxhais poj w twb yog ib tug neeg muaj hmoo ua luaj niam ntxawm. Kuv yog koj mas ntshe kuv yuav tau rov qab mus tos poj w los nrog kuv nyob, es yuav los nyob nrog kuv pov kuv tej noob qoob noob tsav. Tsis tas li ntawd xwb, los kom kuv tej tsiaj tej txhu, tej me qaib me npua kom nyob dhia rwb rhees thiab kom vam ntuj ntws tuaj. Es ua li cas koj twb yug tau tej tug ntxhais zoo tag npaum li ntawd, muaj koob muaj hmoo li ntawd, koj tseem yuav tsis coj los hlub thiab coj los siv rau koj, es cas koj tseem yuav muab tso nrog niam tswv zos Npuag Zeb lawv ua lub chaw txib chaw thov koob thov hmoov? Tsis tas li ntawd xwb los tseem coj kev zoo mus rau niam tswv zos Npuag Zeb lawv thiab. Ib qho ntxiv los cas tseem cia mus nrog pog Tsav Koob thiab yawg Tsav Koob nkawd ob tug laus nyob xwb. Es ua cas koj tsis mus coj koj tus me ntxhais poj w los nrog koj nyob na? Thaum lub sij hawm caij nyoog no ces Mim tus txiv tshiab, ces nkawd ob niam txiv txawm cia li sab laj tau hais tias, ub, yog neeg zej zog twb hais li ntawd lawm ces cia wb mus coj los nrog wb nyob thiab seb wb puas yuav tau qoob tau loo, xyoo no wb tej qoob tej loo puas yuav zoo tuaj los pob. Thaum Mim tus txiv tshiab uas Ntsuab Tooj tau tsa ncauj hais li no rau Mim lawm, Mim tus txiv tshiab mas hu ua Ntsuab Tooj no na. Ces Mim txawm tau tsa ncauj hais rau Ntsuab Tooj hais tias, ab, koj txiv, txhob mus ntseeg ntseeg tej niag lus koj. Cov niag lus ntawm koj ces yog lus paj lus cua xwb, es kuv hais rau koj hais tias tsis tas yuav tos tej tug me nyuam kav tom ntawd noj. Twb tsis muaj leej twg yuav los ua tau pov thawj tim khawv hais tias ntsia ntsoov ntawm qhov muag es kav liam puas chawj, tej niag lus ntawm koj ces yog lus zej lus zos, lus paj lus cua, lus tog kab tog kev xwb. Txhob muab khaws coj los ua lub chaw xav ntau thiaj tsis mob hlwb. Thaum uas yog poj w niam Mim tau tsa ncauj hais li no rau Ntsuab Tooj ces Ntsuab Tooj txawm ua twj ywm lawm. Muaj ib hnub ntawd xwb ces ua ciav poj w txawm cia li mus txog rau puag tim ib lub kwj ha. Poj w txawm mus tho tho kav tsawb ces ua ciav poj w tho tau ib kawm kav tsawb ev los txog rau puag nram kev ces txawm los ntsib Mim tus txiv tshiab uas Ntsuab Tooj nram kev. Ntsuab Tooj kuj nqa ib rab txuas thiab zoo nkaus li nws tab tom yuav tuaj mus dab tsi. Thaum no Ntsuab Tooj saib zoj ces ua cas yog poj w los ib leeg txog rau nram kev xwb. Ces Ntsuab Tooj txawm tau tsa ncauj hais rau poj w hais tias, poj w, me ntxhais, koj mus dab tsi los? Puas yog koj mus tho kav tsawb los yog mus txiav zaub npua los xwb na? Thaum no ces ua ciav poj w tsa loo taub hau tuaj saib ua ciav yog Mim tus txiv tshiab uas yog poj w niam leej txiv tshiab ntag. Ces ua cas poj w txawm tau tsa ncauj hais rau Ntsuab Tooj hais tias, yog kawg os, kuv mus tho kav tsawb los xwb. Thaum no ces ua cas poj w txawm cia li lug kiag kev sab tod txawm tab tom yuav rhais roj nruam los lawm pem zos kaj nrig. Ntsuab Tooj txawm cia li tig kiag tuaj hais rau poj w hais tias, poj w me ntxhais, koj txhob rawm maj, kuv nrog koj tham ob peb los tso. Thaum no poj w txawm nres nrheev tig kiag rov qab tuaj saib rau Ntsuab Tooj. Ntsuab Tooj txawm cia li hais kiag rau poj w hais tias, me ntxhais, koj nyob los koj khwv khwv tas zog, Yog li no ces koj txhob nrog pog Tsav Koob thiab yawg Tsav Koob nkawd nyob lawm, es koj cia li los nrog koj niam wb nyob xwb los ua wb tus me ntxhais. Wb los tsis muaj ntxhais ces wb muaj ob tug tub thiab ib tug ntxhais yau yau xwb. Yog li no ces koj kuj los nrog koj niam wb nyob los pob, es txawm hais tias koj tsis muaj txiv lawm los kuv yeej zoo puab tib tam ntua ib yam li koj txiv thiab es kuv mam li hlub hlub koj. Ces ua ciav poj W txawm cia li xav tsis tag li na. Poj W txawm xav zoj hais tias yog ua li cas txiv tshiab ho yuav tau tsa ncauj hais li no rau kuv ne? Ua cas txhia niaj txhia zaus txiv tshiab los yog Ntsuab Tooj no tau ntsib kuv, ces nws ua tib tug ntsej muag dub nciab rau kuv ho mus kev tuj toog dhau plaws lawm xwb. Cas zaum no nws tseem ho los ua txuj hais li no rau kuv thiab? Thaum no ces poj W txawm cia li tig rov qab tuaj teb rau Ntsuab Tooj hais tias, ua tsaug os, uas yog koj tseem muaj pluaj siab xav txog li koj thiab tseem hlub mov tshua txog kuv. Tab sis cia kuv xav tso, rau qhov hais tias twb tsis muaj leej twg nrog kuv pog thiab kuv yawg nyob li. Kuv pog thiab kuv yawg Tsav Koob nkawd, nkawd los laus lawm, nkawd twb ua tsis tau dab tsi hlo li lawm. Yog li ces cia kuv xav thiab seb yuav tsim nyog ua li cas no ces kuv mam li teb rov qab rau koj, thiab yog kuv ho los nrog niam neb nyob los kuv mam li los nawb. Thaum no xwb ces poj W teb tag li no rau Ntsuab Tooj ces poj W txawm cia li taug kev rhais roj nruav nce kiag los rau pem zos Kaj Nrig lawm. Ntsuab Tooj txawm tig rov qab tuaj ntsia ntsia rau poj W los dhau lawm ces Ntsuab Tooj txawm hais rau poj W thiab Nyooj kiag tom qab tuaj hais tias, niag tsov tom niag ntsuag plab zais ntsuag tu qab tu twv, kuv muaj qhov yuav siv koj es kuv thiaj li kom koj los nrog kuv nyob xwb, ua cas koj tseem yuav teb li koj rau kuv thiab? Yog hais tias kuv tsis muaj qhov yuav siv koj mas kuv tso quav twb tig tsis ncaj koj, ntsej muag ntsuag tu qab tu twv no na. Ces Ntsuab Tooj txawm cia li taug kev rhais roj nruas rov qab rau puag tim hav zoov lawm. Lub caij lub nyoog dhau zoj los tau muaj thaj tsam li ob peb lub hlis rov tom qab los txog rau lub 8 hli 9 hlis uas cov neeg tab tom mus de de dib nram teb ev los rau pem tsev. Thaum no xwb ces ib tsoom niam tsev txiv tsev sawv daws ces lawv cov nyob rau qab vaj tsib taug cov uas tsis raug poj W pab, ces ua ciav lawv cov teb ces lawv yeej tso pov tseg tag li lawm na, cov teb nplej os. Tsuas yog lawv mus tu lawv cov niag teb pob kws lawm xwb, ces ua ciav tsis tau dib noj hlo li lauj. Xyoo no cov niam tsev nyob rau qab vaj tsib taug qab zej hauv zos txawm cia li tuaj mus taij thov chaw ev dib los yog thov chaw de dib los ntawm niam Tsav Kum. Lawv txawm sib tw tuaj mus thov rau niam Tsav Kum tias, Niam Tsav, koj tus uas yog muaj txoj hmoo zoo es koj thaj teb nplej zoo zoo lawm ces ntshe dib ntsuab los loj loj lawm thiab es koj puas yuav kam peb mus nrog koj de fij puav coj los noj na? Niam Tsav Kum kuj kam thiab, thaum nyuam qhuav thov neeg tsis tshua coob pes tsawg, ces niam Tsav Kum kuj kam rau lawv mus nrog niam Tsav Kum de fij puav dib coj los noj rau puag pem zos. Tab sis mas ua ciav coob thiab coob ntau thiab ntau tom qab tuaj, ces ib tug mus tag los ib tug ho yuav rov tuaj mus thiab. Thaum no ces ua ciav niam Tsav Kum txawm cia li tsis kam lawm. Niam Tsav Kum txawm tau tsa ncauj hais rau lawv cov tom qab hais tias, Nej tuaj ev kuv li nkaus xwb. Yog hais tias nej xav tau dib noj no ces nej ho txhob tuaj thov thov kuv lawm thiab, es nej ho mus thov niam hlob Npuag Zeb los yog niam tswv zos Npuag Zeb li, thiab tsis tas li ntawd los mus thov poj W li thiab. Nkawd li mas haj yam ntau, rau qhov nkawd thaj teb nplej haj yam zoo. Thaum lub sij hawm caij nyoog uas niam Tsav Kum tau tsa ncauj thiab teb li no rov qab rau lawv ib txhia lawm, ces lawv txawm cia li tsis muaj ntsej muag yuav mus thov niam Tsav Kum thaj teb los yuav mus ev dib ntawm niam Tsav Kum lawm. Dhau zoj los mus tau muaj thaj tsam li ob peb hnub rov tom qab ntawd xwb, ces ua cas lawv txawm tuaj thov ntawm niam hlob Npuag Zeb thiab ntawm poj W nkawd tiag. Lub sij hawm caij nyoog no los ib tug kuj yog hais tias niam ntxawm Tooj Kaim thiab ntag. Niam ntxawm Tooj Kaim txawm tau tuaj tsa ncauj thov rau niam hlob Npuag Zeb hais tias, Ab niam hlob, me ntxhais poj W neb thaj niag teb nplej los zoo zoo kawg li thiab ntxim li dib ntau kawg nkaus. Yog hais tias neb kam thiab no los ib ob hnub neb mus rau nram teb no ces neb kuj ho yaum thiab, kuv ho mus thov ib kawm, thov ev ib kawm coj los noj los ua dib na. Thaum no xwb niam hlob Npuag Zeb kuj tau teb rau niam ntxawm Tooj Kaim hais tias, Tau kawg los mas. Yog hais tias ib ob hnub tom ntej no me ntxhais poj W wb yuav mus rau nram teb no ces wb mam li hais qhia nej thiab, es yog nej yuav noj no los kav tsij nrog wb mus ev fij puav coj los noj. Ces ua ciav dhau zoj los tau muaj thaj tsam ob peb hnub rov tom qab tiag lauj, Niam hlob Npuag Zeb txawm ncaj nraim tuaj rau pem poj W, niam hlob Npuag Zeb txawm tuaj mus hais rau me ntxhais poj W hais tias, Me ntxhais poj W, niam ntxawm Tooj Kais lawv thiab lawv tau tsa ncauj hais tias yog hais tias tej hnub wb mus saib teb lawm puag nram teb los yog mus ev dib tej, ces lawv yuav thov nrog wb mus, mus thov ev thaj tsam li ib leeg ib kawm coj los noj no, es ua li koj xav li cas xwb? Ua li neb thaj teb ne puas txi dib ntau thiab? Yog hais tias txi ntau thiab no ces koj npaj tag kis xwb wb mus ev ib fij dib lawm nram teb, thiab cov poj niam uas yog tuaj thov thov ev dib ntawd ces wb ho coj lawv mus ev ib fij los rau lawv noj. Lub sij hawm caij nyoog thaum no ces poj W txawm teb rau niam hlob Npuag Zeb hais tias, Ua li ntawd mas niam hlob, yog hais tias koj hais li koj no los tag kis kuv mam li nrog koj mus lawm nram teb os. Ces ua ciav niam hlob Npuag Zeb txawm rov qab los lawm. Hnub tom qab thaum noj tshais tag ces ua ciav poj W txawm khiav ceev ceev tuaj txog nram niam hlob Npuag Zeb. Poj W twb ev tau kawm tib si, npaj tau ib pob su tso rau qab kawg. Ces poj W tuaj txog, poj W txawm tuaj tsa ncauj hais rau niam hlob Npuag Zeb tias, Niam hlob, es seb yog leej twg yuav mus ev dib no ces koj mus hais tuaj es peb mus ntag lauj, kuv twb npaj tau tuaj lawm. Thaum no ces niam hlob Npuag Zeb txawm hais rau poj W tias, Ua li ntawd los mas me ntxhais, yog koj npaj tau lawm ces peb mus ev dib os, es kuv mam li hais rau cov poj niam nruab zog uas yog lawv tuaj mus thov thov thiab, seb lawv ho mus tau tsawg leej nrog wb mus ev dib. Thaum no xwb ces niam hlob Npuag Zeb txawm cia li ncaj nraim rau tim ntug zos khiav kiag ib lwm dhau plaws qab zej hauv zos los txog ntua tsev. Ces cov poj niam laus txawm cia li ev kawm tuaj zov pes zaws thiab ntag. Muaj ib tug ntawd ces yog niam ntxawm Tooj Kaim, ib tug ntawd ces kuj yog hais tias tus txheeb txheeb ze ze kiag poj W thiab, kuj yog poj W txiv lawv cov nkauj cov muam kwv tij kiag xwb thiab ntag no na. Ces tus ntawd hu ua Phauj Suab no, poj W lawv muab hu Phauj Suab, Phauj Suab no xwb os. Lub sij hawm caij nyoog no ces Phauj Suab thiab niam ntxawm Tooj Kaim nkawd txawm cia li ua ntej loo nrog kiag poj W ua ntej mus rau puag nram teb lawm. Tib pliag zoj ces mus txog rau puag nram teb xwb, niam hlob Npuag Zeb txawm tau tsa ncauj hais rau poj W hais tias, Me ntxhais poj W, koj coj Phauj Suab thiab niam ntxawm Tooj Kaim nkawd mus lawm tom koj thaj teb mus de dib nyob rau tod na. Ho dua li cov ces kom nrog kuv xawb nyob rau tom peb thaj xwb. Rau qhov niam hlob Npuag Zeb los kuj ntshai tias nyob tsam ib me ntsis yog tej poj niam nruab zej nruab zog ces thaum no lawv ho mus de dib los lawv ho tsis txuag dib thiab. Tsis tas li ntawd xwb tsam lawv mus tsuj nplej ua lwj ua liam. Yog li no ces thiaj li cia ob tug txheeb ze uas yog niam ntxawm Tooj Kaim thiab Phauj Suab nkawd nrog poj W mus rau tom poj W thaj. Thaum no xwb ces poj W txawm ua ntej loo ces poj W txawm mus txog ntua rau tom teb. Poj W txawm tig kiag los hais rau Phauj Suab thiab niam ntxawm Tooj Kaim tias, Phauj thiab niam ntxawm, yog hais tias neb de dib ces neb kav tsij xawb ntag, xawb kom txaus neb ev nawb. Lub sij hawm caij nyoog no xwb ces ua ciav niam ntxawm Tooj Kaim thiab Phauj Suab nkawd mas zoo nkaus li nkawd chim chim rau hauv nruab siab. Nkawd muaj tsov khib khib tas zog na. Thaum no ces poj W hais rau nkawd hais tias, Neb kav tsij de dib, ntshe kuv yuav mus xauj nplej rau qab teb luag teb ib lwm tso kuv mam li rov qab los. Poj W hais li no ces Phauj Suab thiab niam ntxawm Tooj Kaim nkawd txawm teb hais tias, Ua li ntawd mas me ntxhais poj W, yog koj yuav mus ncig saib teb los koj kav tsij mus saib koj, wb mam li xawb dib os. Thaum no ces poj W txawm cia li mus xawb dib rau qab teb luag teb thiab ho ncig mus saib rau qab teb luag teb puag pem tej nram tej lawm. Ces lub sij hawm caij nyoog no xwb Phauj Suab txawm tig los hais rau niam ntxawm Tooj Kaim tias, Ab nyab, nyab Tooj Kaim, ua li cas suav txij li thaum uas yog poj W los mus nrog nws yawg thiab nws pog nkawd nyob, thiab tsis tas li ntawd xwb thaum nyab Npuag Zeb thiab Npuag Zeb nkawd los mus raug zoo rau poj W lawm, ces zoo nkaus li Npuag Zeb thiab nyab Npuag Zeb nkawd lub neej txawm sawv ceev ceev thiab zoo nkaus nkawd khwv dab tsi los tau dab tsi. Zoo nkaus nkawd lub neej txawm cia li muaj noj muaj haus tshaj qub tuaj lawm. Es ua li ntawd puas yuav yog muaj tseeb ib yam li tej neeg zej zog luag cav luag hais ne? Tsis yog hais tias poj W yog ib tug ntxhais muaj hmoo tiag los? Rau qhov nyob rau xyoo no ces poj W thiaj li tau teb nplej, ho nyab Npuag Zeb thiab Npuag Zeb nkawd los thiaj tau teb nplej xwb. Lub sij hawm caij nyoog no xwb los zoo nkaus li muaj tsov khib khib rau niam ntxawm Tooj Kaim thiab uas yog Phauj Suab nkawd ob tug uas tau tuaj pom poj W thiab niam hlob Npuag Zeb nkawd ob thaj teb nplej zoo li zoo. Nplej ces tsis paub hais txij nkaus xwb pwg ploj ntais yus ntag. Yog ib nyuag khoov mus de dib lawm thiab ces yeej tsis pom tus neeg ntawd thiab tus neeg ntawd lub kawm li lawm ntag na. Thaum no xwb ces ua ciav zoo nkaus li khib khib nkawd tas zog, ces nkawd txawm cia li ke de dib ke tsuj cov nplej ntag lauj. Ces ub, thaum no niam ntxawm Tooj Kaim thiab uas yog hais tias phauj Suab nkawd ces lim lim hiam lauj. Nkawd txawm cev ko taw los tsuj cov nplej, cov hauv paus nplej kom dam kiag dam kiag, thiab tsis tag li ntawd xwb, nkawd de tau tej lub dib uas yog tsis tshua zoo nkauj, ces nkawd yeej muab de kiag tso kiag rau qhov chaw qub kom lwj mus. Ces ub, nkawd muab ib co de tsuag tsuag tu qia tsuag tsuag ntsaws rau tej qab zeb qab cas. Nkawd txhob txwm muab tu kiag ntawm txoj hmab ntawm lub qia kom lwj xwb. Ces nkawd ntim tsuag tsuag ib co zoo zoo nkauj loj loj rau hauv nkawd ob lub kawm. Nkawd mam li khiav kiag los mus nyob rau puag tom uas yog niam hlob Npuag Zeb thiab Npuag Zeb nkawd lub tsev teb lawm. Thaum no ces poj W mus ncig ncig txog qab teb luag teb los txog rau ntawd, poj W kuj yog de tau ib co niag dib tso rau poj W lub kawm thiab. Poj W mam li los mus saib rau zaj tiag uas yog zaj ntawm niam ntxawm Tooj Kaim thiab phauj Suab nkawd de dib ces ub, ua cas zoo nkaus li muab poj W nkawd thaj nplej tsuj tag dam hauv paus tag. Nkawd tseem muab kiag tej tsob nplej loj loj rho kiag mam li rov qab muab txawb kiag lub hauv paus zoo zoo nkauj li qub rau kom poj W txhob paub xwb. Tsis tag li ntawd xwb los tseem cia li muab ib co dib ntau ntau ntawm lub zeeg tiaj ntawd muab tu qia tag muab tso cia rau ntawd no na. Ces ub, poj W xav zoj xwb ces poj W paub lawm hais tias tej no mas tsis yog xawb dib ua raug, yog txhob txwm lawm lauj. Poj W xauj xauj tag qhov txhia qhov chaw ces kuj yog hais tias pom muab cov dib de pov tseg pawg lug, muab de kiag ntawm lub qia ces cia nws nyob nws qhov chaw qub kom poj W txhob paub xwb. Poj W xawb xawb poj W xauj xauj ces ua ciav kuj yog tias muab cov dib de ntau pov tseg kawg nkaus li lawm. Thaum no ces poj W txawm chim chim rau nruab siab, poj W txawm xav hais tias ab, ua cas yuav siab phem ua luaj. Lub twg tsis yuav ces txhob muab de los pob, ua cas tseem yuav muab de kom lwj pov tseg. Thaum poj W xav tau li no ces poj W txawm seev seev hais tias kuv txiv, ua cas kuv tsis nrog luag muaj niam muaj txiv, luag niam saib tsis taus kuv hlo li os. Luag yuav noj es luag tsis ua zoo noj xwb, luag niam noj tsuj noj tsuj noj ntuav noj ntuav. Luag noj tag luag rog lawm ib thawj los luag niam tsis ib txoj kev ntxhov siab ib txoj kev mob siab rau yus kuv txiv. Thaum no ces poj W seev seev li no, poj W quaj quaj ib me pliag, poj W sov so kua muag txaus ces poj W mam li lawv qab los txog rau tom niam hlob Npuag Zeb lub tsev teb. Poj W los txog ces niam hlob Npuag Zeb lawv twb mus de dib tag tau ib leeg ib kawm dib ntsia los tib si lawm. Lawv los nyob rawv tom tsev teb tos poj W lawm xwb. Poj W maub maub los txog ces niam hlob Npuag Zeb txawm tau tsa ncauj hais rau poj W hais tias me ntxhais poj W, ua li cas koj yuav ua ntev ua luaj? Poj W txawm teb rau niam hlob Npuag Zeb hais tias niam hlob, twb yog hais tias kuv tseem mus ncig rau qab teb luag teb mus saib nplej lawm, es kuv thiaj li ua ntev ntev xwb os, kuv twb los txog lawm ces npaj peb yuav mus os. Niam hlob Npuag Zeb txawm hais rau poj W tias me ntxhais, thau su los rau peb sawv daws noj tso. Thaum no xwb ces poj W txawm los thau su rau lawv sawv daws noj nyob rau hauv tsev. Lawv kuj yog phua dib coj los noj ntxuag mov. Sawv daws kuj yog tham luag tham luag thiab, tab sis poj W twb ntsoov ntsoov tu tu siab lawm. Ces ub, hnub no poj W pom txhua yam li ntawd los poj W ua twj ywm li poj W tsis paub tsis pom. Poj W thiab niam hlob Npuag Zeb nkawd kuj coj tau cov niam tsev nyob rau qab vaj tsib taug qab zej hauv zos, hauv lub zos kaj nrig mus ev tau ib leeg ib nram dib puag nram teb nrov qev los rau pem zos. Ces ub, lub sij lub hawm lub caij lub nyoog kuj dhau los tau muaj thaj tsam li 10 hnub kiag rov tom qab lawm thiab ntag na. Thaum no ntshe twb tau thaj tsam li 10 tawm hnub los yog ib tog li lawm lauj, rau qhov cov nplej twb paim tus puav tus puav tshab plaws teb lawm. Lub sij hawm caij nyoog nyob rau hnub no xwb ces ua ciav niam hlob Npuag Zeb thiab poj W nkawd twb ho yuav npaj yuav rov qab mus lawm nram teb mus ev dib dua. Ces ua ciav nyob rau tag kis no los poj W tseem tab tom nqa tau ib thoob zaub npua tuaj pub npua nyob rau ntawm rooj vag. Ces txawm cia li pom phauj Suab khiav khiav tuaj txog rau ntawd. Phauj Suab tuaj mus nres nrheev ces phauj Suab txawm tau tuaj tsa ncauj hais rau poj W tias, me ntxhais poj W, koj pub npua tshais los? Poj W txawm teb rau phauj Suab hais tias, aw, yog kawg os phauj, es koj tuaj los? Phauj Suab txawm tau tsa ncauj hais ntxiv rau poj W hais tias, aw, tuaj kawg os me ntxhais. Es ua li ntawd twb tau ntev tsawv no lawm thiab, kuv xav tuaj nug hais tias seb koj thiab koj niam hlob Npuag Zeb neb puas tau yuav rov qab mus saib teb lawm nram teb, los yog hais tias neb puas yuav tau rov qab mus sai mus de dib lawm nram teb no? Thaum lub sij hawm caij nyoog no xwb ces ua ciav poj W txawm tig los teb rau phauj Suab hais tias, phauj, Nag hmo ces niam hlob Npuag Zeb tuaj hais tias tej zaum hnub no xwb ces pub me ntsis npua tshais no thiab noj me ntsis tshais tag ces tej zaum niam hlob wb yuav rov qab mus lawm nram teb mus saib teb dua no. Es koj tuaj nug li koj ne ho muaj dab tsi os phauj? Thaum poj W tau tsa ncauj hais li no rau phauj Suab ces phauj Suab txawm teb rau poj W tias, Me ntxhais, kuv tuaj nug hais tias yog niam hlob neb yuav rov qab mus rau nram teb thiab yog neb kam no ces kuv yuav rov qab tuaj thov nrog koj thiab nrog koj niam hlob Npuag Zeb neb mus lawm nram teb, es rov qab mus thov ev neb ib fij dib coj los noj na has. Thaum no xwb ces poj W txawm xav zoj hais tias ua li cas tej tug phauj no lim hiam tag npaum, txawm yuav muaj ntsej muag rov qab tuaj thov dib dua thiab ne. Poj W xav zoj ib pliag ces poj W txawm thab niam teb lawm. Poj W pheej txawm tuav rawv tus pas zov npua, zov npua noj qhauv nyob rau ntawm chaw pub npua thiab lawv cov npua nruab zog tas zog xwb. Ces lub sij hawm caij nyoog no xwb ua ciav phauj Suab saib zoj poj W tsis teb phauj Suab lawm. Phauj Suab txawm rov loo qab hais rau poj W hais tias, Es me ntxhais poj W, koj puas yuav kam na? Yog tias koj kam no ces phauj rov qab nrog koj mus nram teb es koj ib fij dib coj los noj. Thaum no xwb ces poj W txawm cia li tig loo los teb rau phauj Suab hais tias, Qhov nej kam xwb ces kam kawg os phauj. Ntau ntau ces yeej noj tsis tag thiab os, tab sis mas hnub ib kuv coj koj thiab niam ntxawm Tooj Kaim neb mus ces neb yuav noj lub twg los neb ho tsis de lub ntawd xwb. Neb ho muab cov nplej dam thiab tsis tag li ntawd xwb los neb muab cov hmab dib lob ua lwj ua liam, muab cov qia dib tu ua lwj ua liam tag ces ntshe ob peb hnub no ntshe dib lwj tas lawm los xyov yog zoo li cas lawm es. Cia zaum no kuv mus saib thiab seb ua li cov dib puas txawm txi thiab puas txawm muaj ntau li qub lawm. Yog hais tias tej dib tsis tau lwj tsis tau tuag tej es yog hais tias txawm zoo li qub thiab txawm ntau li qub no ces cia lwm zaus kuv rov qab mus no ces kuv mam li hais koj es koj mam li rov qab nrog kuv mus ev os. Thaum lub sij hawm caij nyoog no xwb ces ua ciav phauj Suab txawm cia li chim vog ntag na. Phauj Suab txawm tau tsa ncauj hais kiag rau poj W hais tias, Me ntxhais poj W, ua li cas dib xwb es nej niam yuav qia dub tag npaum li nej, nej niam yuav tsis tseev peb mus ev hlo li na? Ua cas kuv twb yog koj tus phauj kiag koj niam hais tau li koj rau kuv? Koj tseem yog me nyuam yaus xwb, lub neej tom ntej koj tseem yuav ntsib kev kub kev ntxhov ntau tsav ntau yam. Koj tseem yuav tuaj thov kuv, peb ua neeg nyob ces ib leeg yeej yuav thov ib leeg ib zaug. Es ua ciav koj niam hais cuag li koj, tsis kam los tsis ua li cas mog, nyaj kuv yuav txawj thov koj xwb koj tsis txawj thov kuv. Ces phauj Suab chim ces phauj Suab txawm cia li tsa ncauj hais kiag li no tuaj rau poj W. Poj W npau taws pes vog thiab ces poj W los qhov ncauj yeej liab tsawv thiab ntag na. Poj W txawm tau tsa ncauj hais kiag rau phauj Suab hais tias, Phauj Suab, hais txog qhov sib thov xwb ces kuv yeej yuav thov koj ib zaug, koj yeej yuav thov kuv ib zaug nyob ua zej ua zos lawm. Tab sis hais txog li kuv ces tej zaum koj tseem yuav thov tau lwm puav, tiam sis hais txog li ntawm koj ces tsis muaj hnub kuv yuav thov tau li os. Kuv twb yog ib tug txom txom nyem uas yog ua ntsoj ua ntsuag, tab sis kuv twb tsis tau ib diav mov, tsis tau ib khob dej haus los ntawm leej twg li os. Thaum no ces ua ciav poj W txawm tau tsa ncauj hais kiag li no rau phauj Suab thiab. Ces ua rau phauj Suab kuj yog chim siab kawg nkaus, phauj Suab txawm cia li mus tib tug npau taws npleev ceev nrooj rau puag tim tsev lawm. Lub sij hawm caij nyoog dhau zoj los tau ib ob hnub rov tom qab ces phauj Suab txawm cia li ncaj nraim tuaj nkawg xaiv kiag rau nram uas yog niam ntxawm Tooj Kaim ntag na. Phauj Suab txawm tuaj mus hais rau niam ntxawm Tooj Kaim tias, Nyab Tooj Kaim, tau ib ntus ntawm ib ces wb kuj tau mus ev uas yog poj W ib leeg ib kawm dib coj los noj lawm. Tau muaj thaj tsam ob hnub los no ces kuv tau mus hais poj W ces poj W tseem muab tej uas yog koj thiab kuv wb muab cov dib de wb tsis ev ntawd coj los hais rau kuv ua rau poj W thiab kuv twb sib nkaug ob peb los. Niam ntxawm Tooj Kaim txawm tau tsa ncauj hais rau phauj Suab hais tias, Es phauj, es poj W niam cem koj li cas na? Thaum no ces phauj Suab txawm hais tias, Poj W txawm cem kuv hais tias poj W twb ua ntsoj ua ntsuag los loj hlob li no, los ua ciav peb twb tsis muaj ib leej ib tug twg yuav pub tau ib khob dej rau poj W haus, pub tsis tau ib diav mov rau poj W noj. Yog li ntawd ces peb thiaj mus thov tau poj W xwb, ho tiam no ces poj W yeej tsis cia siab tias poj W yuav thov tau peb no. Thaum no ces ua ciav niam ntxawm Tooj Kaim txawm teb hais tias, Ub, niag poj W niag tsov tom ntsuag tu qab tu twv ntawd xwb, niam txawj cem neeg khib tag npaum li koj ntag. Ua li cas nws niam khib tag npaum li ntawd? Yog nws khib khib npaum li ntawd ces wb kuj nqa nyiaj mus them kiag ob kawm dib rau nws xwb los mas, Tsis tas niam yuav nyob nuj nyob nqi, yuav nyob tshuav nws nuj nws nqi kiag li os. Thaum lub sij hawm caij nyoog no xwb ces phauj Suab txawm teb rau niam ntxawm Tooj Kaim tias, Nyab Tooj, yog tias koj xav li koj thiab no ces wb tsis tas yuav tshuav nws nuj nws nqi los mas, kav tsij npaj kiag ib leeg ib kis nyiaj coj mus cuam kiag rau them kiag kom tag nuj tag nqi. Muaj hnub nws txom nyeej txom nyem nws ho tuaj thov yus los seb nws ho puas muaj ntsej muag tuaj thov. Thaum no ces ua ciav niam ntxawm Tooj Kaim thiab phauj Suab nkawd txawm cia li npaj tau ib leeg ib kis nyiaj tiag lawm. Nkawd txawm cia li ncaj nraim nqa kiag tuaj rau tim poj W lawv, tuaj txog ntua tim poj W thiab poj W yawg uas pog thiab yawg Tsav Koob nkawd ntag. Ces nkawd txawm cia li tuaj cev kiag tau ib leeg ib kis nyiaj tuaj kiag ntawm qhov rooj cev kiag tuaj rau poj W hais tias, Poj W, wb tau mus ev koj ib leeg ib kawm dib coj los noj lawm, koj niam tsis txaus siab li. Koj niam cem cem hais tias peb thiaj txawj thov koj xwb, ntshe tiam no koj yeej thov tsis tau peb li no ces hnub no xa koj tus nqi dib rov qab tuaj rau koj no na, nyiaj nyob no ib ntsis koj los khaws na. Thaum no xwb ces ua ciav pog Tsav Koob thiab yawg Tsav Koob nkawd txawm tsa ncauj hu rau phauj Suab thiab niam ntxawm Tooj Kaim nkawd hais tias, Tuaj los nyab Tooj Kaim, tuaj los me Suab, es muaj dab tsi neb ho yuav tuaj hais li neb na? Rau qhov nkawd ob tug laus ces nkawd tsis paub dab tsi hlo li os. Thaum lub sij hawm caij nyoog no xwb ces poj W txawm cia li teb kiag rau niam ntxawm Tooj Kaim thiab phauj Suab hais tias, Phauj thiab niam ntxawm, zoo kawg uas yog neb xav ntxaws ntim txhua neb ho xa tuaj. Tsis ua li cas, tsis muaj leej twg tuaj tsaus neb nuj neb nqi tom neb vaj neb tsev na. Es neb txaus neb siab nqa tuaj ces kawg kuv khaws siv lawm xwb os. Yog neb txawj xav npaum li neb tiag los kuj yog ib qho zoo kawg thiab los mas, ib tug thiaj tsis tshuav ib tug nuj, ib tug thiaj tsis tshuav ib tug nqi os. Thaum no ces poj W txawm cia li sawv tsees los khaws kiag niam ntxawm Tooj Kaim thiab phauj Suab nkawd ob kis nyiaj, muab coj mus ntsaws kiag rau plab tsho lawm. Ces ua ciav thaum poj W los khaws lawm ces kuj ua rau nkawd chim kawg nkaus lauj. Nkawd lam tuaj muab twm rau poj W cab, tab sis poj W txawm cia li cab kiag lawm thiab ntag na. Poj W khaws kiag nkawd ob kis nyiaj lawm ces thaum no ntag lauj, phauj Suab txawm tau tsa ncauj hais kiag rau niam ntxawm Tooj Kaim ntag na. Phauj Suab thiab niam ntxawm Tooj Kaim nkawd los mus ces phauj Suab txawm tau tsa ncauj hais rau niam ntxawm Tooj Kaim tias, Nyab Tooj Kaim na, niag tsov tom ntsuag poj W tu qab tu twv no nyuam qhuav hlob ncim ncua li no xwb ua cas yuav txawj phem tag npaum, yuav txawj hais lus khib neeg thiab hais lus mob neeg ua luaj. Yog li no mas kav tsij khwv tswv yim ntag na, tsis txhob pub nws loj tuaj mus tiav npab tiav cev kiag os. Yog nws loj tuaj mus tiav npab tiav cev qoos niam ntxhias mas ntshe nws haj yam phem. Tsis tas yuav pub nws nyob rau lub ntiaj teb no kiag li ntag na. Thaum lub sij hawm caij nyoog no xwb phauj Suab thiab niam ntxawm Tooj Kaim nkawd txawm tau tsa ncauj nyooj qaws li no. Ces dhau zoj los mus tau muaj thaj tsam li ib lub hlis rov tom qab. Thaum no ces ntshe yuav yog lub caij lub nyoog uas yog lub 11 hlis ntuj lawm ntag. Ntuj nag tu nrho rov qab, ho huab cua tig loo rov qab ces ntuj nag dua ntais lawm lauj. Tawm li plaws rau ntuj qhua, kab nqos vias quaj zom pes zaws puag tim tej nram tej tuaj. Ntuj nag tu nrho rov qab, ntuj qhua tawm plaws ces cua tig loo rov qab ces kuj yog huab cua pauv lauj. Txawm ua rau lawv cov qaib nyob rau hauv zej hauv zos tuag aws lauj. Qaib tuag aws ces tsis paub hais, ko taw ces tsa rwb rhib ces tuag ib yig zuj zus tuaj lawm ntag lauj. Sij hawm caij nyoog no xwb ces niam txiv kwv tij neej tsa nyob qab zej hauv zos, lawv sib tw hais tias, Ub, ua cas xyoo no qaib tseem rov qab tuag aws thiab? Yog hais tias qaib tuag aws li no ces ntshe xyoo no yuav tsis tau qaib noj tsiab peb caug, tsis tau qaib hu plig, tsis tau qaib coj mus tua noj ua teb los yog ntais pob kws nawb. Tab tom yuav txog lub caij sau pob kws los rau saum txhab thiab. Ces ub, qaib tuag zom pes zaws nram qab zog tuaj mus ces cov uas yog nyob rau pem hauv zos tsis tau tuag ces nyias nqa nyias cov sib tw khiav coj mus nkaum rau puag tim tej kwj deg kwj ha lauj. Cov nqa tas los nqa, cov nqa tsis tas los kuj yog hais tias tuag pawg lug tsw lwj ntxiag. Ib hmos xwb ces ua ciav tuag txog lawm plaub tsib yig neeg, tsib rau yim neeg cov qaib nyob rau hauv cooj lauj, tuag lawm tsheej cooj. Thaum no xwb ces ua rau niam hlob Npuag Zeb khiav zoj tuaj mus sab laj kiag rau poj W tias, Me ntxhais, ua cas xyoo no qaib tseem rov qab tuag aws thiab, kuv cov los kuj yog coob kawg, ho koj pog neb cov los kuj yog coob kawg nkaus li thiab. Yog li no xyov yuav ua cas peb thiaj yuav tau qaib coj los mus ua plig peb caug nyob rau xyoo no, thiab tsis tas li ntawd xwb los thiaj yuav tau qaib coj mus tua noj ua teb lawm nram teb lauj. Thaum niam hlob Npuag Zeb tau tuaj tsa ncauj hais li no xwb, ces ua ciav poj W txawm xav zoj ib nyuag pliag. Poj W txawm tau tsa ncauj hais rau niam hlob Npuag Zeb hais tias, Niam hlob, txhob txhawj thiab os, es koj mus zom ib kawm npua qhauv los cia kuv mam li tuaj hau rau koj cov qaib noj seb koj cov qaib puas dim thiab. Ho kuv cov ces nyaj yuav tsis ntshai, kuv twb ho hau qhauv rau noj ces nyaj yuav tsis ntshai. Lub sij hawm caij nyoog thaum no xwb ces ua ciav niam hlob Npuag Zeb txawm rov loo qab mus zom kiag tau ib kawm npua qhauv coj los cia. Ces ub, hnub no poj W ncaj nraim mus txog rau nram niam hlob Npuag Zeb, ces poj W kuj yog nqa poj W tus ko tw ntses thiab. Poj W mus txog rau nram niam hlob Npuag Zeb ces poj W txawm thau kiag poj W tus ko tw ntses coj los mus ntxuam tsuj tsuav rau lub lauj kaub dej uas txawm tab tom yog hau qhauv ntawd ua nws ntas pes ntua, coj los mus ntxuam tsuj tsuag rau cov qhauv ncho pa pes lug thiab. Thaum no ces poj W thiaj muab kiag niam hlob Npuag Zeb cov qhauv uas zom tau ntawd coj los hau kiag tau tib lauj kaub cia. Poj W txawm tau tsa ncauj hais rau niam hlob Npuag Zeb hais tias, Niam hlob, cov qaib zej qaib zos los kuj yog tuag los ze koj kawg nkaus hlo li lawm thiab. Yog li no ces koj tos cov qhauv no kom txias zog xwb, koj kav tsij muab cov qhauv no cuab koj cov qaib los pub kom tag rau nawb. Thaum no xwb ces poj W txawm rov qab mus rau pem tsev lawm ces ub, niam hlob Npuag Zeb saib saib, ua cas zoo nkaus li poj W ua tau txawv txawv li ntawd. Tab sis mas niam hlob Npuag Zeb kuj ib txwm yeej ntseeg poj W, ces niam hlob Npuag Zeb txawm tsis hais ib lo lus rau poj W li. Niam hlob Npuag Zeb txawm ua twj ywm ib chim zoj. Niam hlob Npuag Zeb txawm muab cov qhauv no coj los lam tsuj tsuag txias kiag, muab ntse kiag, coj mus cuam kiag rau niam hlob Npuag Zeb cov qaib, cuab tsuj tsuag niam hlob Npuag Zeb cov qaib coj los noj txhij noj txhua. Lub sij hawm caij nyoog nyob rau hmo no xwb ces ub, niam hlob Npuag Zeb yeej tuaj tsis tau dab ntub rau qhov hais tias cov qaib twb tuag aws los txog ntua ntawm niam hlob Npuag Zeb lawv lawm. Neeg zej zog tej ces twb tuag tsw lwj ntxiag, sawv daws yeej nqa ev tsheej kawg coj mus cuam rau puag nram kwj ha lawm xwb. Ces ub, ua ciav twb tuag los ze ze kiag rau ntawm niam hlob qab vaj tsib taug rau pem tej qaum tsev tej lawm lauj. Hmo no ces niam hlob Npuag Zeb yeej mloog ntsoov hais tias ntshe kaj ntug tag kis xwb, mloog seb puas hnov suab qaib qua tom kuv lub cooj qaib tuaj lawm xwb. Yog tsis li ntawd ces ntshe cov qaib yuav tuag lawm tsheej cooj ntshe yuav ua cas thiab lauj. Niam hlob Npuag Zeb mloog mloog nyob rau hmo no, thaum yav yuav kaj ntug qaib qua thawj tsig ntawd, ua cas tseem hnov niam hlob Npuag Zeb cov lauj qaib sim qua zom pes zaws tom niam hlob Npuag Zeb lub cooj qaib tuaj. Niam hlob Npuag Zeb zoo siab hlo yav tsis yog muaj tseeb tiag ib yam li poj W hais thiab tiag ho. Niam hlob Npuag Zeb mloog zoj mas qaib qua ntsuag pes qees tom cooj tuaj xwb ces niam hlob Npuag Zeb kuj yog zoo siab hlo. Ces ub, tos tsis tau kaj ntug yuav rawm mus tso cov qaib seb cov qaib zoo li cas lawm. Ua ciav tag kis no thaum kaj ntug kiag huv ntawd xwb ces niam hlob Npuag Zeb txawm ncaj nraim mus qhib kiag lub cooj qaib. Qaib ces dhia zom pes zaws los tib co ntsuag lauj qaib sim ya ntsuag pes qees tawm hauv cooj los tiag lauj, coob tsis coob. Ho cov uas yog nyob rau ntawm niam hlob qab vaj tsib taug ces ua ciav cov qaib ntawd ces tuag sib tawb. Cooj qaib ces twb nquab npog, cov tswv qaib ces nyias twb ev nyias cov lawm tsheej kawg coj mus cuam rau puag nram kwj ha lawm. Ces ub, ua ciav niam hlob Npuag Zeb kuj zoo siab kawg nkaus hlo li lauj. Thaum lub sij hawm caij nyoog dhau zoj los tau muaj thaj tsam li tsib rau hnub rov tom qab xwb, ces qaib twb tuag thoob zej thoob zos. Muaj ib txhia niam txiv kwv tij neej tsa kuj huas tau niam qaib txiv qaib coj mus kaw tso rau puag tom teb thiab. Ces yog nyob rau tom teb xwb ces plis thiab tsov los heev npaum ho, dav los kuj yog heev kawg nkaus hlo li thiab. Ces ub, ua ciav qaib tsawg kawg nkaus thiab, lawv ib co ces tuag tag tu noob nrho ntawm tes lawm lauj. Thaum lub sij hawm caij nyoog no xwb ces ua ciav neeg zej zog tuaj pom niam hlob Npuag Zeb thiab hlob Npuag Zeb nkawd pab qaib kuj tseem coob kawg nkaus. Ces ub, lawv sawv daws kuj yog xav tsis tag, tej tug ces tseem tuaj tsa ncauj nug hais tias, Ab, niam tswv zos Npuag Zeb thiab tswv zos Npuag Zeb es yog ua li cas neb cov qaib ho tsis tuag? Niam hlob Npuag Zeb thiab hlob Npuag Zeb nkawd kuj tsuas yog teb rau lawv sawv daws hais tias, Wb ces wb ntshai tas zog ces wb loj xov lob tej nyuag hmab tsw quav coj los mus txhoov xyaw qhauv rau noj ces wb cov niag cia li tsis tuag xwb thiab as. Thaum no ces ib txhia mus txog rau pem poj W thiab poj W pog thiab yawg Tsav Koob lawv, ces lawv cov qaib los kuj yog coob kawg nkaus, poj W kuj yog tu tau coob kawg nkaus li thiab na. Tib co ntsuag lauj qaib sim xwb, tsis tas li ntawd xwb los yawg Tsav Koob txawj txawj sam qaib kawg nkaus. ces yeej muaj tib co lau qaib sam loj li loj rog li rog, khiav tib co ces pob tw thauv vias. Ces lub sij hawm caij nyoog no lawv txawm tau mus tsa ncauj hais tias, Poj W, es yog ua li cas koj pog thiab koj yawg nej cov qaib es ho tsis tuag li thiab, neeg zej zog li twb tuag tag, cas ho seem koj cov thiab os? Poj W txawm tau tsa ncauj teb rau lawv tias, Xyov yog li cas thiab os, tab sis mas pog thiab yawg nkawd ces loj xov mus xawb tej nyuag hmab tsw quav lauj, tej nyuag hmab tsw phem tej ces muab coj los mus tsoo tsoo hauv qhauv rau noj ces cia li tsis tuag xwb thiab. Ces ub, kuj hais ib yam nkaus li tswv zos Npuag Zeb thiab niam tswv zos Npuag Zeb nkawd hais xwb. Dhau zoj los mus tau muaj thaj tsam li ntawm ib lub hlis rov tom qab, thaum no ces ntshe cov aws twb dua tag lawm. Ces ua ciav niam txiv kwv tij neej tsa qab zej hauv zos lawv txawm tuaj mus thov noob qaib ntawm niam hlob Npuag Zeb thiab ntawm Poj W xwb lauj. Tuaj thov niam qaib txiv qaib ntawm Poj W thiab niam hlob Npuag Zeb nkawd xwb. Ces niam hlob Npuag Zeb thiab Poj W nkawd tus pub los pub, tus muag los kuj yog muab muag rau lawv sawv daws. Ces ub, tshuav Poj W niam uas yog niam Ntsuab Tooj thiab tshuav niam ntxawm Tooj Kaim thiab nrog rau hais tias phauj Suab lawv sawv daws lauj, lawv txawm cia li sib yaum tuaj txog rau nram niam hlob Npuag Zeb. Lawv tuaj hais rau niam hlob Npuag Zeb hais tias, Niam tswv zos Npuag Zeb, es qaib tuag tu noob tag lawm thiab ces tuaj thov yuav koj ib ob tug niam qaib txiv qaib coj mus yug ua noob no. Niam hlob Npuag Zeb tau teb rau lawv tias, Wb ces wb neeg coob coob tas zog, wb tej me tub me nyuam coob coob thiab, mus ua ib hnub teb twg los yeej yog tua txog ib ob tug noj ces wb cov niag twb tag lawm. Thiab tsis tag li ntawd xwb los nej tsis tuaj ntxov ces cov neeg qab zej hauv zos ces sib tw tuaj thov. Ces tus pub los pub, tus yuav nqi los kuj yog yuav me ntsis nqi ces twb tag lawm, txaus wb yug lawm xwb os. Niam qaib txiv qaib ces twb tsis muaj li lawm, cov neeg ces kuj yog tuaj thov nram wb nkaus xwb. Yog li no ces tshuav me ntxhais Poj W cov ces cia nej mus thov me ntxhais Poj W cov thiab seb me ntxhais Poj W hais li cas. Lub sij hawm caij nyoog no ces niam hlob Npuag Zeb txawm hais ntxiv hais tias, Me ntxhais Poj W cov ces lawv ho tsis tshua tuaj thov, es yog hais tias nej thov yug xwb no ces mus lawm pem me ntxhais Poj W mus thov nws cov nawb. Ces ub, Poj W niam Mim no thiab nrog rau tias niam ntxawm Tooj Kaim thiab phauj Suab lawv ces txaj muag kawg nkaus, xyov yuav ua cas mus thov qaib pem Poj W lauj. Lawv txawm cia li sib sab laj hais tias, Ab, yuav ua cas thiaj muaj ntsej muag mus thov pem Poj W a? Thaum no ces niam ntxawm Tooj Kaim thiab phauj Suab nkawd txawm tau tsa ncauj hais rau Poj W niam uas yog Mim ntawd hais tias, Niam ntxawm, koj twb yog Poj W niam kiag ces koj kav tsij ntaus thawj loo es peb mus thov lawm pem Poj W seb Poj W hais li cas. Ces ua ciav Mim haj yam txaj muag lauj, Mim txawm tau tsa ncauj tias, Ub, kuv mas haj yam os. Yog li ntawd ces ntshe kuv rov qab mus tsev, ib ob hnub mam li rov mus thov lawm puag nram zos Mab Daum lawm xwb lauj. Lub sij hawm caij nyoog no ces Mim uas yog Poj W niam ces tsis tuaj yeem mus thov pem Poj W ces khiav kiag lawm tsev lawm na. Ces tshuav Poj W lawv tus phauj Suab thiab niam ntxawm Tooj Kaim lawm xwb. Thaum no phauj Suab thiaj tau hais rau niam ntxawm Tooj Kaim tias, Nyab Tooj Kaim, txawm li cas los mus thov kiag los mas, twb tsis yog thov dawb os, mam li muab nyiaj rau. Ces nkawd txawm cia li niam siab qhi tuaj txog rau pem Poj W tuaj mus thov Poj W hais tias, Me ntxhais Poj W, es twb yog hais tias qaib tuag tag lawm thiab ces zoo nkaus li aws los kuj dua tag lawm. Yog li no ces wb xav tuaj thov koj faib niam qaib txiv qaib coj mus rau wb yug no. Lub sij hawm caij nyoog no xwb ces Poj W thiaj tau teb rau niam ntxawm Tooj Kaim thiab phauj Suab nkawd hais tias, Phauj thiab niam ntxawm, yog neb ho yuav no los ib chim tsaus ntuj neb mam li tuaj nqa, kuv mam li muab ntes cia. Rau qhov hais tias nruab hnub no ces ntes tsis tau, es tsaus ntuj kuv mam li ntes cia neb mam tuaj nqa nawb. Tib chim zoj xwb ces niam ntxawm Tooj Kaim thiab phauj Suab nkawd rov loo qab tuaj txog. Ua ciav Poj W twb ntes tau ob khub qaib loj nteev lawm ntag uas yog twb tiav nkauj tiav laus kiag lawm. Thaum no ces Poj W thiaj tau muab ib khub coj mus cev kiag rau niam ntxawm Tooj Kaim, ib khub coj mus cev kiag rau phauj Suab. Thaum no ces niam ntxawm Tooj Kaim thiab phauj Suab nkawd txawm cia li cev kiag ib leeg ob peb npib nyiaj coj los rau Poj W. Poj W thiaj tau tsa ncauj hais rau niam ntxawm Tooj Kaim thiab phauj Suab nkawd hais tias, Phauj Suab thiab niam ntxawm, yog hais tias kuv yuav muag xwb ces kuv yeej tsis muag na, rau qhov hais tias qaib los twb tsis coob npaum li cas, twb tsis txaus yawg peb tua noj. Tiam sis neb tuaj thov txog ib zaug ces kuv ntes ib leeg ib khub pub rau neb xwb os, es kav tsij nqa coj mus tu. Thaum lub sij hawm caij nyoog no ces ua rau phauj Suab thiab niam ntxawm Tooj Kaim nkawd txawm tsa ncauj hais tias, Me ntxhais Poj W, es txaj txaj muag thiab koj kav tsij yuav nyiaj os. Tej niag lus nkhib lus nkhaus uas yog hais rau koj me nyuam ces hais txhij hais txhua lawm es txaj txaj muag nqa dawb es muab rau koj. Poj w thiaj tau tsa ncauj hais rau phauj Suab thiab niam ntxawm Tooj Kaim nkawd tias, Phauj thiab niam ntxawm, peb ua neej nyob es yog kuv twb ntsuag ntsuag no los neb yuav tsum hlub kuv, neb yuav tsum nco ntsoov tias neb twb yug muaj ib pab, es neb hlub kuv kom neb tau ntuj ntoo, tau koob tau hmoov, kom neb muaj txoj sia ntev dhawv zov neb pab, neb txhob pub neb pab ua ntsoj ua ntsuag ib yam li kuv lawm, es peb thiaj yuav sib hlub tau, nyob ua zej ua zos ces thiaj yuav sib pab tau. Kav tsij nqa mus na, txhob xav dab tsi ntau os. Thaum no poj w hais li no rau niam ntxawm Tooj Kaim thiab phauj Suab nkawd, mas nkawd kuj yog txaj muag kawg nkaus nyo hau nyem, nqa ib leeg ib khub qaib nyo hau nyem rov qab los tsev lawm.